Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 17-гӀа сентябрь 2022-гӀа шо ду. Тахана лерина стрим 69-гӀа на платформе открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия ю. Вайца юха Аят Идигов ву. Ас юха дагадоуьйту шуна, кху чохь комментарий аша яздича, ас йоьшур ю шуна, TikTok чохь ю вай эфир йоьдуш, Telegram чохь ю вай эфир йоьдуш, YouTube чохь ю хӀинца вай йоьдуш. ТӀаккха шен вистхилла Telegram чу ваьлла, цу чу вистхилчарна довла шу, нагахь санна комментарий язъяхь, ас и йоьшур ю шуна. Нохчийчохь верг, Россия волчо комментарий ма язъе, ларло, кхидӀа волчо активно вай платформа открытого диалога, вай президиум, вай Ӏедало йина ю шуна специально шаьш доступно хилар гойтуш, шу дистхила болу йолу проблема дийца, массарна а кху чу а вогӀуш вистхила меттиг ю шуна луш. Цундела шайн аьтту баьлчара Аядига хоттар кхаъ шайна уьйхьиг. Аяд, марша вогӀийла, суьйре дика йойла. Маршалла Дала. Суьйре дика массеран а йойла вай. Хьоьга хьовсархой буй, зрители, царна Дела марша хуьлда. Чудаьхкичарна массарна а къамелаш дан дегадовла, Ислам ма-аллара дора. Вайн гӀуллакх довзуш дац дуккха вайн нахана, дукха болчара дицделла. Цундела платформа схьа а йиллина, кху тӀехь долуш долу хӀума бух берриг а бийца гӀерташ, дӀакхето гӀерташ вайн нах, вайн хьал довзуьйту гӀерташ дуьнен тӀехь хӀума ду хӀара дан. ТӀаккха хӀинца дӀадолошшехь, аса тахана арахьа массанхьа лаьтташ долу хӀума вайна гуш ду. ДӀаяханчу стримехь вай дийцира оцу Америкехь хила езаш йолу выбораш, цунах лаьцна цу юкъахь дуьйцуш долу хӀуманаш, хӀара ву дикахь, хӀара дикахь вац, хӀара и зуда ю, и президент яхча хӀун ду, важа веача хӀун ду, иштта цхьа тиладала хӀума ду кхара дан. Вайна бен дацара милла а царах хилча, вайна цунах зулам ца хуьлуш, вайна цунах пайда хилча. И пайда муха хир бу аьлла, цунах ойла еш ду вай. ТӀаккха вай пайда хуьлу меттиг мича ю, цара вайна дийр дара хӀун ду, вайна накъосталла дийр ду цара, вайн паччахь дӀалаьцна ю аьлла, решени тӀеэца вайна аьтту бер бу цара. Я дуьхьал хир бу уьш оцу хӀуманна тӀехь, цара цхьамма а олуш хӀума дац. Я дика, я вон олуш дац. Вайн юкъе веана цхьа посетитель ву Америкера, Эд Мамедов. Цо Трампу цуьнан кехат яздина, иштта Ичкери признать е аьлла. Ну, сан Трампера юха жоп делла цхьа а хӀума дац цӀаларчо. ТӀаккха хӀинца а хан ю, ноябрь бутт кхаччалц ю, тӀаккха цхьа доккха язда а хьовсур ду вай, вайн агӀор аьлла, иштта ойла йолуш ву со, кхин барш оха къамелаш а дина. Тахана долу хьал, мелла ма-гарра, Украинехь лаьтташ хӀуманца доьзна дерг. Украине уьш бахьана, чу а бахьана цара и украинцы бойуш, церан и паччахь схьаяккхаьчна уьш лелаш бацарехьа. Вай цу юкъе а гӀертар дацара, вай церан бала а хир бацара аьлла хета суна цара. Цигахь вайн болу нах кхидара, важа дара цига Ӏедал мелла вайна хетташ агӀор доцуш, шаьш барш вайнаш арабохуш, чубохуш, и лелаш бу. Но украинский халкъ дуй, халкъ ша, халкъ вайна дуьхьал дац, вайца ойла йолуш ду. Ӏедале болу цхьацца болу нах буй, уьш бу мелла Ӏедале болу шайн-шайн амал йолуш ма хуьлу, шайн-шайн политика йолуш бу уьш. Цара вайна оьшучу агӀор гӀуллакх дӀа ца дохуьйту, шайн гӀуллакх хьалха доккху. Амма церан Ӏедало дӀадаханчу 22-м году цара тӀелаьцна болу сацам буй вай пачхьалкхан дӀа а лаьцна территори оккупировать йина, геноцид, вай халкъан геноцид ю цара йинарг аьлла, цара тӀелаьцна чӀогӀа мах болуш хӀума ду, вай массарна а хаа деза, цул тӀаьхьарчу хенахь мах болуш вайца цхьа агӀор гӀуллакх дӀанисдала цхьа хӀума дац. Цу тӀехь, цу тӀера доха а ца дохуш, цу тӀера вай дохадайта а ца гӀерташ, цу тӀехь цхьа украинцашна дуьхьал хӀума а ца дуьйцуш, вай цхьацца барш хуьлу кху юкъа лелхаш, хьалелхаш, цхьацца хӀуманаш дийца гӀерташ. Мелла а шаьш дуьйцуш хилча, оцу украинский Ӏедалера депутаташ буй, халкъан депутаташ бу уьш. Цара тӀеэцна хӀума ду иза, и чӀогӀа мехале хӀума ду дуьнен тӀехь хьалха. Украина гӀолла вайн гӀуллакх а кхин а дӀадахийта аьтту бан оцу тӀехь вай болх бан йиш ю. ТӀаккха дӀаяханчу стримехь вай дийцира, вай накъостал дан, вай гӀуллакх дуй, муха далахь и дӀа муха нийсдийр ду, вайна хӀун оьшу, вайна цу гӀуллакхан новкъа дар хӀун ду аьлча. Хьалхехь, дерриг а массо а хӀуманна хьалхехь, вайна оьшуш дар хӀун ду аьлча, вай ваш, вайн халкъахь болу нах, вайн гражданаш, уьш вайн пачхьалкхана дуьхьал а бевлла, и пачхьалкх яц, и пачхьалкх оьшуш яц, и пачхьалкх вайн кхин пачхьалкх кхуллур ю, и хӀумаш дуьйцуш долу къамел дуй цара деш дара кху арахь. Шайн цхьа а дуьхьал деш къамел ду, цу вай халкъо бинчу сацамна дуьхьал деш къамелаш ду цара деш дара. Картинка. Цара, картинка. Да? Да. Телефон ца туьйху хьоьга? ХӀинца хезаш вац. А, хезаш ву. Звук ю? ХӀинца хезий? Хезаш ву, картинка яц. Сурт дац. Хорошо, да. ХӀинца хезий? ХӀинца. Хезаш ву, хезаш ву. Хезаш вуй? Хезаш ву, гуш вац. Хезаш ву, гуш вац. Хорошо, да. Ара а ваьлла, чу ваьлла веза хьан, я тӀоккхир дац. Так. Ва алейкум салам, Чернёв. Ибрагим, ва алейкум салам, ша вега марша вогӀийла. Аз гой со? Гуш вац, не видно. Сюда. Ара ваьлла чу велира ю? Ара ваьлла чу ваьлла со сайн хьекъалехь. Заходи, ас саря. Так, вежарий, йижарий. Цхьа жимма активно хуьлуш, дист хуьлуш, цӀахь болу бала, вай долу хьала, шадерг хатта а хоуш, дийцича, и вайна оьшуш ду шуна. ТӀаккха тахана вай олуш дерг, иза юха дуьсур долуш ду шуна, дуьсур ду. И юха муха дара иза бохуш, юха хӀун проблемаш яра къоман, кхин а цхьа дуккха а хан яьллачул тӀаьхьа нах ладугӀуш, хьовш, хӀун дара цу хенахь нохчийн дог лазам болуш дерг бохуш, хир ду шуна. ХӀинца гой со? Ца го, Аят, ца го, не видно. Хьо араваьллачаьрий, Аят, юха суна запрос яийта езар яра, тӀаккха ас тӀе велта бо безар бара. Хьо ара ца ваьлла, ты не выходил. Просто ас телефон тӀехь ша YouTube приложение закрыть е, дӀакъовла, просто уйти да и закрой само приложение. Хьал цхьа иштта пӀелг ласто дӀайоккху иза. Так, Аят мичара ву цӀера тайпана мила ву? ХӀинца вай хоттар ду-кх, Имран. ХӀума деш вац, Аллах, хьо деш ву. Технический проблемаш хуьлу, тахана ас обратить дина, хӀинца ас тидам бина долу хӀума, сан каналан массо а агӀо проблемаш йо-кх. Всё, даиманна, даиманна аьлча, нагахь иштта маьрша ханна а йоху. Аят царна вай стрим еш, 100% свет дӀайолий, кхин хуьлий, цхьа обязательно проблемаш ю хьовса. Цундела вайн гуш ду-кх. Проблемаш муха ю? Вот, а вуьйцуш верг и украинский пленный, украинец. Валла, бакъдерг дийцича, шега хьан мел дийца аьлларг дӀадуьйцур долуш вара и саг. ТӀаьхьа кхин ца деза, суна-м ца хаьа цо и хӀунда дуьйцура, ша дерг дӀадуьйцуш. Вахийна, хьуна а эхь хетара-кх суна. Цу сагале дуьйцуш долу къамеле. ХӀа, важа, кхунах ваша а ца веш, кхунна Ӏиттарш еш, кхунах цхьа анекдот дина Ӏаш. Кхул Ӏовдал ма ву кхуьнгара интервью оьцуш верг. ХӀара-м Ӏовдал ву вац ца хаьа суна. Но интервью оьцуш волу и Карпенкол Ӏовдал ваъ ма вац. Святая простота вура цунах. Святое вацаре. Так, Имран Аслан, ахь суна дукха хӀума довзийтина, дукха хӀуманна нах Ӏамийна ахь, политик хӀинцалц. Ну, Тумсог Хасаниг бен ца хьожар, и Кадыров вийцар доцург хӀума дац церан, ахь дукха хӀуманна тӀехь кхиъна, Дела реза хуьлда, Дела реза массарна а хуьлда, Имран. Да, и ю вай проблема. Вай проблема кхара вайна хӀун динийри, вист хиллачунна гергара нах дӀабуьгуш, етташ, хьийзавеш. Ткъа вай в основном дуьйцург дин хуьлура, дин санна, хӀунда аьлча вайн дуьнен чохь орцах ваьлла саг а вацара. ТӀаккха хьайн дӀа гӀазот а даьккхи, дӀалебо тайпана дац, постоянно Далла тӀе Ӏамал йича, Дела вийча, кӀелхьардойр ду-кх вай бохуш. Уже кхин орцах ваьлла саг воцуш дисина Ӏаш дара вай. ТӀаккха вай коьртачу ойла ян езаш ду, вай кхета дезаш ду хӀуманах. Уьш шайн болх хьабеш бу, иштта вай совца а дина. Цхьа жимма хӀума кхеташ верг вийна цара, кхин эцна, кхеравина, чувоьллина, и шайн болх хьабеш бу. ХӀинца тахана открыто Закаевех дерг, вукхарех, вукхарех, ма-дарра цӀераш йохуш, шадерг а дуьйцуш ду-кх. Абсолютно эхь ца хета царна. Шайн болх шайна хьаелла йолу КГБ-но, ГРУ-но, шайн линия, Россино, и дӀа а гӀуш хьабохуш бу. Иштта, иштта эхь хеташ. Ас гуш вуй? Дика ду, дика ду. Так, всё. Аша къамел динчух тера ду, со пока юкъера ара кхоьссича хьайна хӀара. Ну, со ала гӀерташ дара хӀун дара аьлча, вай хьал вайна довза дезаш дан, вай хьал, вай хьалха хилар, пачхьалкх муха кхоьллина, вайца дуьйцуш дара, вай тилда гӀерташ, арабевллераш нах бу, вай къомах бу аьлла, оцу вай мостагӀчунна пайда долу хӀума дуьйцуш лелаш нах бу арахь. Уьш бу вот эта команда, закаевская команда, и лелош бу. ТӀаккха кхиберш арабевлла цхьаьна бу кхузахь, кхечу агӀор дуьйцуш, важа дуьйцуш. Массара цара дуьйцуш дерг цхьаъ ду. И вайн пачхьалкх, вайн халкъо сацам бина кхоьллина йолу пачхьалкх ю. И вайна мегаш яц, вай кхиниг пачхьалкх кхоллур ю аьлла. ХӀокхара дера меттахь шайн дага ма деана, дуьнен тӀехь любой пачхьалкх кхолла иза бакъо ю аьлла. Дуьнен тӀехь долуш долу низам муха ду аьлча, вай дийцина иза, 5000 адам ду оха дуьнен тӀехь халкъ. И 5000 халкъ шайн пачхьалкх дӀаоттур бара, иштта просто дарас аьлла, и дан йиш елахь, и дан йиш яц. Цунах дара муха ду аьлча, оцу халкъо ша сацам тӀе а лаьцна, оцу 200 пачхьалкх ю оха дуьнен, дерриг дуьнен тӀехь. Оцу цхьана пачхьалкх юкъа долуш, милла а далахь, цхьа къам дуй, цо шайн сацам тӀе а лаьцна, хӀокху пачхьалкх кхолла лууш ду аьлла, кху дуьнен тӀе лаьцна долу низамца дагӀа а догӀуш, догӀуш долу массо а хӀума тӀе а эцна, цул тӀаьхьа оцу и пачхьалкх, и пачхьалкх вай чу доьху, примерно, хӀинца йолуш йолу вай Совет Союз юкъахь дара-кх. Оцу Совет Союзан бакъо ца елча, вай пачхьалкх кхолла йиш яцара. Амма и пачхьалкх Совет Союз ша дӀа а яьлла, и цу тӀаьхьа цу юкъе хилла 32 пачхьалкх яра цу хенахь, 32 халкъ дара. Цара шайн пачхьалкх кхолла, и бакъо Дала вайна йоссийна санна, и хӀума дара иза, Дала вайна делла рицкъ дара иза. ТӀаккха иза иштта долушшехь, и тхуна оьшуш яц кхидӀа де а, юха вай оцу Россия юха дӀа чу а теттина, цигара дӀа юха тӀом бола а бен, юха и хӀума леладайта гӀерташ, и бакъ дац, хӀара халкъ а дац, хӀара хьалхо тайпанаш, тукхамаш бен дац хӀара, хӀара кхеташ бац, уровень политической зрелости яц бохуш, цу тӀе а далийна, оцу гӀазкхаша дуьйцуш дерг, Кремло дуьйцуш долу хӀума ду импери. Цу тӀе вай массо а хӀума а далийна, юха, вай юха а даьхна, и массо а вай дина долу вай халкъо бина болу сацам дӀа а теттина, юха вай лай санна цара бухе дахана, допустим, примерно как Калмыкия, Татарстан, кхидара, важдара. Церан пачхьалкх кхолла, и царна лууш хилча нагахь санна. Цара хӀинца ас ма-аллара, цара сацам бан беза церан халкъо. Цара шайн халкъана деклараци, референдум ян еза. Цара шайн Ӏедал кхолла деза, президент, парламент, и массо а хӀума. Оцу пачхьалкхо, и чу богӀуш болу пачхьалкх тахана Россия, цара бакъо яла еза цаьрга и массо а хӀума дайта. Цара массо а агӀор и нийса ду аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу Россияс ю тахана Путин бакъо яла еза царна оцу чуьра арабовла. А вай оцу юкъе дахана дац, вай оцу юкъе хилла а дац, и Россия кхуллучу хенахьа, и кхоллалехьа, вай цул хьалха вайн пачхьалкх кхоьллина ду, Совет Союзера ара а девлла, Украинас, Белоруссис, Азербайджан, кхечара важа пачхьалкхаш ю, среднеазиатский. Цара санна кхолла а кхоьллина, вайн пачхьалкх йолуш ю, вайна тӀе а баьхкина, бакъо йоцуш пачхьалкх дӀалаца гӀерташ, вайн беш бар ницкъ бу. Оцу хӀуман тӀехь вай юха дерзе, вайна цунах зулам хир долуш ду. Окхаза цхьацца баш бу шайна хууш далахь, хууш деца, цхьа хӀумаш дийца а гӀерташ, кхетий, хатта а ца хоттуш, деша а ца деш, и хӀун ду цу тӀаьхьа ца кхуьуш къамелаш деш. ТӀаккха цу гӀуллакхана и болх байта, и болх хӀинца вайн зуламе чекхбаккхийта беш бу болх, вайн билггал хууш ду, хӀунда аьлча цара тӀе мел эцаш долу документаш ду, ас буьйцуш болу, арара цхьацца болу нах вайх бу аьлла. Цара тӀе эцаш долу массо а документ, оцу вай мостагӀа ву, вай Кремле Ӏаш волу Путин ву, цунна пайдехь тӀе эцаш ду. Цара тӀе эцаш долу в 2005 году, потом в 2005, да, в 95-м году, потом в 2001, втором, третьем, четвёртом, пятом, седьмом году. ТӀаьхьа цара тӀе мел эцаш долу массо а документ гӀазкхашна, тахана вай составе России ду, вай Ӏата а деш, вай лай долуш, цу тӀе далоцуш хӀума ду шуна. Иза иштта ду аьлла, оцу юкъе аса селхана вай йина йолу соммар яра иза, хан. Цу юкъе аса и статья юкъе йиллина шуна. И статья иза ду, важа ду аьлла цара яздича, и статья юкъе йиллина. Иза еша полностью от начала до конца, цу юкъехь сийна, чекхца ссылкаш ю шуна. Ссылка нажать ма йинехь, любой документ хьаделло шуна. Хьовсал, и хӀун ду? Вай оха гӀуллакхана хьажа а ца хьовш, вай хӀумаш леладой, вайн кхана хӀинца тахана дер дуй, геттара чӀогӀа доккха хӀума ду вайна тӀекхаьчча аьлла ду-кх вай. Цул чӀогӀа хӀума вайна хало тӀекхача мегаш хьал ду шуна, нагахь санна вай гӀуллакхнах кхета ца кхетахь. Иштта хӀума ду шуна вай гӀуллакх. Вай кхета деза шуна вай хьоме махкой, хьоме вежарий, йижарий, вай цунах кхета ца хуьлахь, оха нахе оцу Кремло хьалха баьхна, я болх бе аьлла хьала, цӀахь барш санна кху арахь лелош бу церан. Оха арахь лелаш барш, цӀахь лелаш барш, цара цхьаьна цхьа болх бу цара беш барш. ХӀунда бу аьлча, цӀера барш ма шаьш баа бу, тхо болх беш бу, тхо хӀун яа ду аьлла бу, аша къайлахь вайн цӀарах къамел дан а гӀерташ, вайн цӀарах и документаш тӀе ийдеш лелаш бу шуна. И ду вай дуьйцуш дара. Вай цхьаъ бен Ӏедалан цӀарах болх беш оха арахь, чохь, юха йисина цхьаъ бен орган власти яц. Иза президиум правительства ю. И хӀунда ю аьлча, цо и бохуш болу нах вай халкъо хаьржина нах бу шуна. 97-м году выбораш йолчу хенахь депутаташ бу, цу юкъа бохуш, цхьацца барш. Вуьйш орган местного самоуправления, юьртде, собрание юкъе болу нах бу, и шайя, тӀаккха юха судебной власти юкъе болу нах хая, тӀаккха тӀаьхьара президент вуй ша дӀаваллахь, оцу Докку Умаров, цо назначен бина болу нах буй. Иш бу, но иш массо а бац. Царна юкъе барш милуш бу аьлча, оцу вайн гӀуллакх тӀехь, вайн бух тӀехь лаьтташ барш. Цунна дуьхьал бевлла, оцу гӀазкхийн пайдехь, цаьргахь бевлла, оцу царна пайдехь къамелаш деш лелаш болу нах бу, иш бац шуна цхьа а. Иштта хӀума ду ала гӀерташ дӀакхетар гӀерташ. ХӀетта дӀаяханчу стримехь аса оха арахь болу нах буй, вот политикаш бу-кх Америкера, Европера, тӀаккха оццига Балтикера, Украинера, кхечахь. Цара массарна медалаш шай, ордены, къоман сий, къоман турпалай, къоман жахар, новый орден придумать дина. ХӀокхара гуттареш ойхьаз бевлла, кхара и хӀуманаш лелош хуьлуш яра. Совершенно цхьа а агӀор тӀедогӀуш хӀума дац. Дукхаза аьлла цаьрга совца, юхадовла, и хӀума аш лелаш вайн цунах зулам ду аьлла. Цунах ла а ца догӀуш, шайна луъург дуьйцуш паргӀат а бевлла, гуттар байракх а айина лелаш бу. Я кхеташ балехь, кхеташ бацахь, вайн бело а дац шуна. Кхеташ балехь, кхеташ бацахь, вай цаьрца цхьа хаттар ду. Аша вайн мохк, вайн халкъ дохкан доьхкина, вайн пачхьалкх аша йохкун йоьхкина. Шу ду иза йоьхкинарг, шу ду оцу тӀехь лаьцнарг. Оха арахь и болх вайга байта, оха арахь дуьнен тӀехь вай и сийза а ца доккхуьйтуш, оха арахь лелаш долу цхьацца хӀуманаш дуй, цу тӀехь нийса ду, важа ду олий, цхьацца вайна тӀедагӀа гӀерташ долу хӀума ду иза, эцна тӀаьхьа а уьттуш цхьацца барш. И хӀуманаш лелий цунах гӀуллакх хир дац, кхуза майралла гайта еш яц, кхузахь вай ца Ӏаш дойла, вай пачхьалкх кхоьллина йойла, оцу тӀехь вай дойла, вай халкъо тӀеэцна сацам тӀехь, конституци тӀехь дойла. Хаийта деза, тӀаккха де вай признание хир яц. Оцу Украина цаьрца бина болу болх буй, оцу тӀехь вай ду аьлла де, цара иза тӀеэцар дац. ХӀокхара дуьйцучу хӀума тӀехь а уьттина цара цхьа хӀума тӀеэцар дацара. Иштта хӀума ду иза ала лууш ву со шуьга. ГӀазкхийн мехах дара, дӀадаханчу кӀиран дара. ХӀинца тахана иштта оцунах дара, вай дуьйцур ду-кх нагахь санна хаттар шун хир далахь. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда. Баркалла, Аят. Дела реза хуьлда. Аят, оцу нахана хӀинца кху Европера тахана вайна хуург вай дуьйцуш Ӏаш ду, тӀаккха уьш хьекъал долуш политикаш буьйцу, медалш хьаэцаш берш Америка елла, кхуза Европе, Украина. Иза хууш и йо цара, я ца хууш, Закаев мила ву, и цуьнан цара лелош дерг хӀун ду ца хууш ду цара? Хьоьга хаьттича, хьуна хӀун аьлла хета? Ас сет элира, цара массо а хӀума хууш ду, дика хууш ду царна. Оцу нахаца цара буьйцуш болу нах буй, дукха болчаьрца, дукха встречаш хилла Европарламенте, ПАСЕ, Совет Европе, даже цаьрца, церан Ӏедалца, церан пачхьалкхашка чу вахана, цаьрца контакташ хилла сан. Царна чӀогӀа дика хууш ю вайн положение. Амма и проблема хьалъе, шаьш цу юкъе а дахкийтина, вайн гӀуллакх дуй чекхдаккхийта, бала бац церан. Церан вайца бала бац оцу наха хӀокхара лелаш. ХӀокхара цара медалш оьху, шаьш йина йолу медалш оьху кхеран. Кхеран хӀун бакъо ю медалш эхка, и орденаш эхка, царна иза дийца, важа дийца. А вукхара аша къайлаха бело а белаш, кхаьрга хьаъ еш, цаьрца шало шаьш дӀакхайкхаш дӀа а боьлху, медал хьаъ оьцу, баркалла олу, мара а беттало, спектакльш ю лелош ерш, ерригаш а. Церан хӀун бакъо ю леладан? Вайца гӀуллакх ду шайн, вайца бала бу шайн, къамел дар цхьаъ ду, а хӀокхарца вайн дуьхьал бевлла документаш тӀе идеш лелаш болу нах буй, вайн пачхьалкхан дуьхьал документаш тӀе лелаш нах, цаьрца барта а бахна, къамелаш деш Ӏаш хӀорш бу. А и документаш шай, и шай тӀе ийсеш дойла царна хууш ду, массарна а хууш ду. Цара, хьало, гӀазкхий дуьйцуш долу хӀума дуй проблема. ХӀинца Украина дӀа къайлаяьккхича, цара вайн гуттар чӀогӀа гӀун хир ду, а Чечня, кхидар, важдар, цаьрца дар дуьйцур дац аьлла. И вопрос поднимать дан лууш бац, и нах буьйцу ас. И бывшие политикаш бу уьш, европейский парламентера, я Ӏедалан лаьттан председатель, коьрта лаьттанаш шай, хьала политика Америка лаьттанаш шай, цхьацца барш гӀазкхий цигахь политика лаьттан болу нах, церан цӀераш вайн массарна а хууш ю, цара лелош дар хӀун ду аьлча, просто кхетий, хӀокхара и хӀума преподносить до, вот они туда-сюда олий. А этим делом разбираться, цу юкъе разбираться дина, и леладан тхан гӀуллакх дац, вы разбирайтесь олу цара. А вай разбираться дан иштта нагахь санна вай тахана ара а девлла, вай махкахь, вай махкахь а баьхкина, Украина масала олу ас, я Литвар масала олу ас, шайн пачхьалкх кхуллучу хенахь. Царна дуьхьал бевлла лелаш болу нах буй, царна дуьхьал болх беш лелаш болу нах буй, цаьрца вай барт бина хьан дуьйцуш ду, вай иштта куьг лаьцна лелийча, царна хӀун хетар дара? И санна долу хӀума ду цара дуьйцуш дара. Вайн барт бу, барт муха бу аьлча, вайн халкъо бина сацам бу, 1990 году, 25 апреля, ХӀетта а эцна сацам бу, вай мохк, мехкан яра иза, общенациональный съезд чеченского народа. Дерриг дуьнен тӀе хьагулйина, хьабаьхкина вайн нах бара, делегаташ. ХӀора 1000 стагана цхьа векал волуш. Уьш хьабаьхкина, цара тӀеэцна болу сацам хӀинца бохо а бина, я къамелаш дойтуш лелаш, иза хьалха а буьйлуш, хӀорш бу. Совца аьлла кхара, соца ма леладе хӀуманаш, юхадовла. Вай тахана болчу хӀуманна тӀехь, вай цу тӀехь массара а цхьаьна ара а ду, кху ара болх байта аьлча, яржа а кхин хӀуманаш лелош бу. Хьадуьйла, хьадуьйла аьлла, хьан цӀа вуьйцуш волу и Закай, и хьавалош, цунна тӀаьхьа иза хьавалош, ткъа дуккха а хьегга хьал сайн бойза болчу нахе, Лондоне, кхечаьрга, цара кехаташ даш, приглашение еш хьабахкина. Хьавеана, хьавеана, Березовскийн кара а хиъна, до сих пор суна кхин тӀе а ца вогӀуш, и болх лелош ву. Хьалха а цара лелийна, цхьа мелла а тилбалла лела моьттуш, иштта къамел дара сан дагахь, коьртачуьра, къевлла яра, а хьагуш дара, кхечу агӀор ду шуна массарна. Шуьга и дӀа ца аьлча, и дойла дӀа ца хаийтча, вер вац, со а вар вац, Далла хьалха, нахана хьалха, Далла дуьхьал даха дезаш ма ду вай. Вай халкъана хӀокхара лелош дара гуш ду. Ма леладе аса. Окказа шо цхьа а бакъо яц. Шо, хӀун яхьа, в 2007 году тхо из подчинения арадевлла, тхо мы выходим из подчинения президента аьлла дӀадахана частные лица ду шу, частные лица. Кхин шу цхьа а бакъо яц, я хила яц, аша кхоьллина йолу парламент ю из пяти человек, семи человек, цхьа а бакъо йоцуш. Шу иза кхолла бакъо яц, парламент йолуш ю, аш 5-6 стага председатель ву аьлла шайн и вайн государственный сайт ю, иза шайн кара а ерзина цара, цу тӀехьа яздеш, хӀара председатель, хӀара зам ву боху, и дуьйцуш лелаш бу. Соьга телефонаш етташ бараш. Ас дуккхуза олуш ду ас, хьо председатель аьлла. Ас цаьрга аьлла, ма дийца и хӀуманаш, и дийца дийш совцаьрга. И совцуш бац шуна, шуьга дӀаала сан декхар ду. Вайн массарна а хаа декхар ду и хӀуманаш. Иштта хӀуманаш ду шуна. Шайн хаттарш ду, хатта, давайте хаттар, кхидерг дуьйцу. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, цхьа проблема ю, хӀинца уьш Россия мигранташний, бусалбачу наханий дуьхьал буьйлуш, цхьацца провокацияш еш, дуккха а гойту, машинаш, автобус чу а буьйхкий, дӀабуьгу мигранташ, кхиберш, тӀаккха ю цхьа кавказчу леттий, тӀаккха суьйли летташ, нохчий летта олуш, и накручивать еш ю и ситуация. Юха кхин а ас тидам бина го интернет чохь, и гӀаьскхаш юьйцуш йолу и антимусульманский, антимигрантский йоцург, суьйлашний, нохчашний юкъе питана долла гӀерташ. Вай и суьйли гӀо бу, суьйли иштта бу, тӀом бина болу, вай дайана болу суьйли-м гӀо бу, но ша волу суьйли ма вац. Иштта и дуьйцу, цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна, Аят, и провокаци хьалха лелийний цара хӀинца? Цунах лаьцна вайна белгала хууш ду, и хӀума хьалха дуьйна а лаьтта ду, лаьтташ хилла и хӀума. Цара вайна юкъе питана тесна, вай ваша, нагахь санна, Россия цхьана агӀор галйолуш хилча, шайна агӀор баккха, массо а хӀуманна тӀехь нохчий бехке бу шуна, иштта бехке бу аьлла, вайна тӀе дерзо гӀерташ хӀуманаш цара дуьйцуш дара. И-м цара дуьйцуш ду, и цара дийцарехь, и шайн внутренний хӀума ду цара дуьйцуш. Цара царна дийца а ца Ӏаш, массарна а шайна юкъе дуьйцу цара и хӀуманаш. Амма цара латташ долу хьал муха ду аьлча, и импери ю, импери ю. Импери, это значит, кхечу халкъе латта дӀа а лаьцна, и шайн куьйга кӀел бахийтина, шайга аьллара цаьрга дайта хеташ, сигара рицкъ арадаккха хьан озадан шайна. ХӀара ша миска нах санна цига Ӏайта. И хӀума ду цара лелош дара. И лелийна ду, хӀинца лелош ду. Вай оццул байа нах 44-м году дӀа а бигина, почти 700 тысяч хӀаллаквина цара, хӀаллаквина цара. ТӀаккха юхабаьхкинчул тӀаьхьа, юхабаьхкина, юха хӀинца юха тӀом беш хенахь, оццул нах хӀаллакбина цара. Вай хьабеана болу некъ, вай дина долу хӀума 91-м году, 90-м году, да, и тӀеэцна долу хӀума дуй. Цунах вай цхьа а шеко йоцуша, цхьаъ ду шуна белгала. ХӀун ду аьлча, вай бина некъ, вай динарг, массо а хӀума оцу Совет Союзо цара тӀеэцна долу документаш хьаьжна, цара тӀеэцна долу конституция хьаьжна, церан измененеш хьаьжна, цул тӀаьхьа и берриг а цара лелийна долу хӀума дуй иза. И массо а хӀума цуьнга хьаьжна цхьа а запятой юха ца долуш вай дина а, дан а дина чекхдаьккхина ду шуна. А цул тӀаьхьа шаьш шайна юкъе дов а даьлла, шайна юкъе пал а баьлла, хьала госкин хӀун яра церан иза, Москва, хьала, а? Конфедерация горских народов. Не-не, Москва хьало цхьа путч яьккхина цара. ГКЧП. ГКЧП. Цигахьа ваьше дов иккхина, цига и дов иза къовса а уьттина, Ӏедал. Цигахьа цара и Совет Союз развалить йина. А вайнаш бу цхьабарша, вай и развалить йина шун санна и СССР. Вай развалить йина яц. И развалить йина дӀаяьллачул тӀаьхьа цара шаьш тӀеэцна документо РСФСР, кхечара, кхоьллина йолу Совет Союз ю 22-м году. И бакъ йолуш кхоьллина яц цара, тӀеэцна документ ду шуна. Так что бакъо йоцуш иза кхоьллина хилча, цу хенахь вай хилла пачхьалкх ю Горская республика. Цуьнга хьаьжна вай пачхьалкх метта отто бакъо ю вай. Амма юха метта оттош, тахана дуьнен тӀе лаьтташ долу низамца хьаьжна отта беш яц иза. Тахана дуьнен тӀе лаьтташ, цунна тахана дуьнен тӀе лаьтташ низамца, цунна цхьаьна а догӀуш вай метта оттийна вай пачхьалкх. И пачхьалкх метта оттийна вай дӀауьттинчул тӀаьхьа и пачхьалкх СССР йоха а йина, хӀокхара Россия ю, кхера хьалхаваьлла волу Ельцин. Цара вай хӀан дӀакъаста деза, дӀасакъаста деза, цул тӀаьхьа цхьаьна кхетар ду вай аьлла, и лозунг хьалха теттина, разойтись, чтоб затем сойтись аьлла. Цара и дола а дина, шайна цигара, шайна цхьа цумма тӀехь цхьа дӀадерза гӀерташ. А сразу цара и арайевлла кхин 15 республика яри, оцу РСФСР чухула юьйцуш, вуьйш, вукху республикаш ца юьйцу. И 15 республика цара шайн бакъо йолуш йолу, значит, бух буй, бакъо йолуш бу. Церан бакъо яра СССР дӀаяьллачул тӀаьхьа. Шайн референдум яа, шайн Ӏедал харжа, шаьш мича некъе утта аьлла, и некъ буй билгалбаккха. И цара дан а ца дойтуш хьалха, оцу Совет Союза Ӏийна болу коммунисташ буй, иштта тоххара дӀабаьхна хила безаш бара. И шо Совет Союз йолчу хенахь дӀабаьхна хила безаш бара. ДӀабовла безаш бара, статус дӀаяьллера церан. ХӀетта цу хенахь а дӀа ца бохуш, хӀинца и СССР дӀаяьлча дӀа а ца бохуш, цара цхьа бакъо йоццушехь барт бина цара и 15 республика шайна кӀела а яхийтина, и Российская Федерация, Россия бакъо йоццушехь незаконно кхоьллина ю. А цул тӀаьхьа иза кхоьллинчул тӀаьхьа ю, иза а дӀадоха а дина цара 93-м году, юха а шайна юкъе тӀом бина цара, и шайн Верховный Совет, цунца дов а дина, 6000 саг, оццул нах хӀаллакбина, юха а незаконно бакъо йоцуша, цхьа а агӀор бакъо йоцуш конституци а эцна, оцу юкъе, оцеран конституци юкъе вай Чеченская Республика состав ю аьлла дӀаяздира цара. Цара и яздинчул тӀаьхьа вай дерриг дуьнен тӀехь дӀай-сай дийца, ала, массанхьа дӀадохуьйтуш, хӀара нийса дац, бакъо йолуш дац аьлла, вай дича, вай терго еш бацара цхьа а дуьнен цхьа а. ХӀун бацара аьлча, Россияра дукха экономика хьан араяккха, нефть даккха, кхидара даккха, цунах шайн пайда эца а гӀерташ яра цхьацца йолу пачхьалкхаш. Вуьйша Совет Союз хилла пачхьалкхаш юй, белгалйолуш. Хьан эцало, масала, Казахстан, Киргизия, Туркмения, Азербайджан, кхераш вуьйш. Иша кхера а белла, шайна а тӀедара кхера, шайна вай а тӀе ца деача, шайна иша сдать дийр бу аьлла. Иштта положение яра цигара Ӏедале, цигара хилла Ӏедалш дуй. Цундела иштта и положение йолуш хенахьа, иша вайна чу баьхкара 2 сахьте массо а хьалоцур ду шаьш аьлла. Церан 2 сахьте чу баьхча гӀуллакх ца хилар, цара дуьзза пхиъаза чу баьхкара вайна чу, пхиъаза. Пхиъаза чу баьхча, дуьзза вай эша а бина арабехарш. ТӀаьхьара иша чу бахкара 94-м году, иша чу бохучу хенахь, цара шайн дерриг эскар чу а далоша, церан газеташна официально ду, 460 тысячная армия чу еана цигахь. Церан газета «Аргументы, факты» цу тӀехь долуш ду. И арми оццул и долуш вай халкъ хьалагӀаьттина. Мелла яхь хилла вайнех, мелла ницкъ хилла, мелла сий хилла, мелла и ца безаш хьалагӀоттина. И арми хӀаллакйина, хӀаллакйина, аш иза Ӏа а таӀийна, цаьрга переговораш яйтина вай иша арабехар. Иза арабаьхначул тӀаьхьа договор о мире подписать дира 12 мая 97-го года. ТӀаккха вай и ратифицировать дира вайн парламенто. Ратифицировать дира алар. И хӀун ду? Иза парламента тӀеэцна, иза бакъо, иза закон ду аьлла. А Дума ю церан, цара ша и подписать дино ша Ельцин. Цара и подписать ца дира, Дума рассматривать ца дира, и ца дар хӀун ду аьлча, и законный дац аьлла, сацам бина цара. Юха а вайн тӀом бахьаш, 17 июля 99-го чу а баьхкина. Юха а и тӀом беш, оцу нах хӀаллакбеш хьабохуш бу уьш. Вайца латтош яра харцо ю, оцу харцонна Ӏа а таьӀна вай дика ду аьлла, оха арахь лелабо цхьацца болчара вай и дой, тӀаккха вай положение кхин а чӀогӀа галъяккхар ме, вайна пайда хир болуш хӀума дац, наоборот, оцу тӀера дӀадовла йиш яц вай. ДӀадовла йиш яц, оцу тӀехь оха дуьнен тӀе арахь вай болуш болу нах, оцу тӀехь цхьаьна а кхетта вай. ХӀун а дина, вай цхьаъ дойла, вай оцу бух тӀехь дойла, хаа а хууьйтуш, вай единый система йойла а хууьйтуш, вайн признание яйта еза кхечу пачхьалкхашка. Украинцан, балтийскийчаьрца, кхечаьрца, европейца, Америка. И болх бу вай бан безаш бу ара. И болх бинчул тӀаьхьа вайца кхин ала хӀума доцуш ю, хьан балтийский республикаш, кхо республика, Литва, Латвия, Эстония. Церан санна вайн бакъо хуьлу дуьнено признать дина хӀума ду аса аьлла. Вай бакъо йолуш массо а дина долехь, дина далехь, хӀара ас юьйцуш йолу республикаш, церан декхар ду вай признать дан. Ас юьйцуш йолу массеран церан декхар ду, хӀунда аьлча дуьнен тӀе долу низамца вай массо а хӀума чекхдаьккхина ду. Декхар далехь, иштта а тӀеэш Ӏаш бу. Мела, вай хӀума а ца дуьйцуш, вай иштта дуьйла делла окъала, я вай хӀуманаш дуьйцуш, вай арахь чохь лелча, царна шайна а ца оьшу, вай хӀунда дуьйцу аьлла, иштта хуьлу аса. Оцу хӀуманна тӀехь терго ян еза аьлла гӀерташ ду ас дуьйцуш дара. И вай ца дой, вайн гӀуллакх хӀокхара дӀадохуьйтуш дац шуна, царна шайна а хӀума а ца эша бохуш хетий. Вы сами разберитесь аьлла, цу тӀе дала дой. Они шаьш разбираться деш, мича, любой республика, любой пачхьалкх эцал, там тысячи у него разных движений, партий, ваьши бала гӀерташ, Ӏедал къуьйсуш. Ну, вай хӀума кхечу агӀор ду, вай пачхьалкх ю аьлла, къовсам бац, вай и пачхьалкх нийса ю аьлла, къовсам бац, и пачхьалкх вайн оьшуш яц аьлла, вай мостагӀа санна, церан агӀор а даьлла лелаш, къамел деш лелаш нах бу. Ас шуьга дӀадийцча агӀор ду шуна хӀара хӀума. Цу тӀехь цара динарг, цара лелош дерг, массо а документаш долуш ду шуна. Ица вайн сайташ тӀехь, вай YouTube тӀехь, кхечанхьа массанхьа дуьйцуш лаьтташ хӀума ду шуна хӀара дан. Иштта ду шуна хӀара, хьоме махкой. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ӏаяд, Имранас хоьтту, мичара ву цӀера, тайпана мила ву хьо? Со цӀера ГаланчӀожара ву, тхан дай ГаланчӀожара бу, тайпана Галай ву со. Тхо ГаланчӀожа Ӏийна дац, бакъдерг аьлча, тхо гӀалат Ӏийна ду массо хенахь. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла. Галай олуш нах тайпа долуш шен Галай. Иштта ду. Дойза дерг Галай тайпа. Так, салам маршалла ду массаьрга, массаьрга салам деллачаьрга, массаьрга шуьга дика йойла шу массеран а, марша догӀийла. И ва дагадоуьйту ас, а ца Ӏаш, хӀинца 530 саг окху чохь ву вай, TikTok чохь ву вай, цхьацца комментарий, ас цхьа активно хилча, интересно хир яра вай стрим. Так, Нохчийн пачхьалкх мукъаяьллачул тӀаьхьа, деоккупировать динчул тӀаьхьа, Ауховский район тӀехь хьатухур юй Нохчийчоьх, Ичкерех, аьлла гӀерта хир ву, Имран. Вай латтанаш низам муха хир ду, хьанна тӀетойжина хир ду дозанаш? Цунах дара, вай цӀа ларчун, вай пачхьалкх ю хӀинца. Иза, как говорится, по мере поступления дан дезаш хӀума ду. Иза царца долу хӀума тӀом бина хьаяккха гӀерта гӀуллакх дац вай. Цигахь дара, цхьана агӀор цаьрца барт бина, цхьана агӀор гӀуллакх дӀанийсдина, иштта вай даха а бартахь Ӏийр долчу агӀор дан дезаш хӀума ду аса ала гӀерта со. ТӀаккха хӀинца тӀом бай, и леладай вай аьтту бац, тӀамца оха дуьнен тӀе лаьтташ долу хьал вайна гуш ма дуй. Но амма вай цига Ӏаш болу, вай нохчий бу, вай нах бу уьш. Царна вай долла дан деза вайн доллучу агӀор Ӏедало ала гӀерта сан. Кхечу Ӏедалца, цаьрца а, вожана а, церан галдаьлла хӀуманна тӀехь хьовса а хьовсуш, цара латтош долу хӀума дуй, дӀанийсдайта гӀерташ. Иштта цаьрца бартахь и вай хӀума дан, дӀанийсдан хьовса деза, а хан-зама яьллачул тӀаьхьа, ала гӀерташ дара дуй, дукха территориш вай дӀаяьхна. Вай дукха территориш дӀаяьхна, вай декъа эцна, вай цхьа къом доллушехь цара массайтта къом ду аьлла декъа а дехна, оцу гӀазкхаша цу тӀе далийна вай, раздробить дина, жим-жим, жим-жим цу тӀе далийна. Вай дӀаотто гӀерташ хӀума ду. Вай мотт цхьаъ бу, вай гӀиллакхаш цхьаъ ду, Ӏадаташ цхьаъ ду, вай хьадевлла меттиг цхьаъ ю. Иза доллушехь вай дӀасадекъа а декъна, дуьне дата хӀуфф аьлла дӀасадахийта гӀерташ хӀума ду цара латтош дара. ТӀеман шен аьтту ца баьлча, иштта в мирное время дробить дан гӀерташ хӀумаш ду. Хьалха баьхна шайн агенташ хуьлу церан, агенташ буй, иза ду ворда питана туьйсуьйтуш. А цул тӀаьхьа я хӀуманаш лелош бу-кх уьш. Иштта хӀума ду-кх цунах дара. Цунах ойла ян езаш, иза дицдан йиш йолуш хӀума дац, цу массо а хӀинца ас аьлла долу хӀума ду. Иза вайна хууш ду, иза цу тӀехь вай пачхьалкх меттахӀоттучун тӀехь и гӀуллакх дӀа чекхдаккха, цунах ойла ян езаш хӀума ду. Дала мукъ лахь. Эд Мамедов ву, гӀазкхийн маттахь ю комментарий. Салам всем свободным людям, салам, Аят, салам, Аслан. Хочу задать вопрос Аяду. Как вы думаете, в оккупированной Ичкерии могут быть независимые священнослужители без контроля КГБ? Таханлерчу республикехь. Ну, у нас КГБ нету, а священнослужитель, у нас в Конституции записано, что каждый имеет свободу вероисповедания. Он говорит, оккупированный. Да, сейчас они... Независимо, это в каком смысле? Независимо они без контроля КГБ. Под контролем, а? Он, смотри, он что говорит? ХӀинца таханлерчу оккупированный Ичкерия КГБ, ну, контролировать ца веш, молла верг, поп верг, священнослужительш хила йиш юй? Яц. Яц. Нет, нет, это. Они все служат, начиная от попа всея Руси и кончая любым муллой, который там есть, они все служат это. Они проходили и становились муллами только по согласованию через эту организацию КГБ. Они сами рассказывали, что они, если и ехали туда учиться, они давали подписку, что с ними будут контакты. Ну, будут агентами их. Это понятно. Они сами прямо это говорили. Выступали и заявляли вот эти муллы. И мы, когда наша власть пришла, и там здание КГБ мы, значит, нужно было там инвентаризацию делать, и в этой инвентаризации в комиссию был включен и я. И когда мы посмотрели, там увидели вот эти дела, особенно вот религиозное направление, вот из-за, скажем, 100% вот этих вот мулл или других религиозных людей, да, только 1 или 2% были относительно независимы, и там было говорить, что они препятствуют, то всё, в общем, они были им недовольны, а остальные все делали донос. Всегда. И прямо это их доносы мы читали, смотрели ещё тогда. А сейчас тем более. Сейчас тем более. И тогда, и сейчас они должны служить власти в этом смысле. Ну, империи я имею в виду, империи российской и советской. Да, совершенно верно. Да, да. Зарплату, все, кто получает зарплату, должны работать на КГБ, священнослужители. Даже если зарплат нет, многие работают бесплатно. Так что здесь есть такое. Одни работают по своей убеждённости, другие бесплатно, третьи работают за зарплату. Это агентура, я имею в виду. А четвёртые, они, значит, являются членами этой организации и получают хорошую зарплату. Так что это вот такие были люди. Многих наших людей они завербовали, допустим, он где-то шёл, увидел доску, лежит на дороге, взял эту доску, понёс домой, пришли, сказали: «Мы тебя посадим на 5 лет, будешь нам докладывать». Вот так попавшиеся люди тоже среди них были, много. И многие в этом сознавались потом. Но всё равно вот такая вот система была. Вот они вот так закрутили, вот так вот держали. Пока вот это вот не прошла ситуация с этим естественным, скажем, голодом в советское время, вот это всё не стало и происходить. Система власти была вот контрольная, но не была контрольной над тем, чтобы в этой стране было довольно, значит, питание, довольно, значит, продуктов, одежда, другое, третье, всё. И слабо было. У них было всё направлено на милитаризацию страны, на изготовление этих бомб и другое, и танк, и всё такое. Они хотели весь мир захватить. Ну, прям такая песня была. Песня даже, этот, какие-то там гимны, там везде это было, всегда. Совершенно. Вот это было, да. Аят, кхузахь цхьа ю гӀазкхийн маттахь комментарий, инициативщик бохуш. Ас дӀаюьйш тӀаккха гӀазкхийн маттахь. Давай, давай. Аслан, ну, Аслан ву обращаться деш вора соьга, аса юьйш дела. Рашка с самого начала этой войны не смогла взять ни один областной центр. Если Украина возьмёт Курск областной центр, то все увидят то, что результат выше у Украины, а значит, будет революция. Ну, это, знаете, что если Украина возьмёт, это естественно, я считаю, это нормально, если они возьмут этот Курск и вот это всё захватят, потому что эти ж сколько захватили ещё раньше, в 14-м году они захватили и Крым, и восточные территории, назвали их своей частью. Конечно, конечно. А насчёт того, что там будет революция, это уже время покажет, потому что, как мы с вами видим, Запад, в принципе, не настроен на развал России, на революцию не настроен, на внутреннее вот это вот, значит, столкновение не настроен Запад. Сам Запад и Европа, и все не настроены, Америка, я имею в виду, не настроены. Они боятся то, что там есть 10 тысяч военных атомных боеголовок, которые могут попасть, ну, мы все это знаем, в руки неизвестно кого. И Москва в этом случае может и раздать эти боеголовки каким-нибудь там террористическим организациям для того, чтобы то-то, то-то сделать. И этого они опасаются. То есть это вопрос такой. Вопрос в том, что сейчас вот эта Украина, которая борется против этой власти имперской, чтобы она смогла освободить свои территории, а мы считаем, что это должно быть очень важный момент, но обязательно надо иметь в виду, что Россия должна освободить не только Украину, она должна освободить вот нынешние все те территории, которые она незаконно захватила. Это Чеченская Республика Ичкерия, это грузинские территории, это Молдова, и это вот захваченная фактически вот эта территория Беларуси во главе с этими тоже вот этими проимперским, прокремлевским вот этим деятелем. Лукашенко я имею в виду. Вот такая ситуация, да. Баркалла, Ӏимран бохучо хаттар до: нохчийн пачхьалкх Ичкери хилча, против шариата дохуш долу закон хуьйцур дуй? Против шариата у нас закона нету. У нас есть, как против шариата, я не пойму. Да, конкретный пример яли, Ӏимран, хӀун ду ахь дуьйцург, ког баккхар ду ахь дуьйцург, куьг даккхар ду ахь дуьйцург? Что за закон против шариата? Какой он имеет в виду? Эд Мамедов его хаттар до: Аят, как вы думаете, что сейчас проповедуют в мечетях и почему очень халатно относятся к общему образованию и при этом все стараются направить ходить в мечеть, да и в церкви тоже? Для чего это делают? Но это понятно. Это все связано с тем, что они проводят через религиозные, значит, структуры, проводят промосковскую политику. Они даже там вот эти, какие там отряды были, они по утрам делают пробежку там и кричат там, бегают там, то, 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 Путин, ла илаха иллаллах кричат. Это вообще невероятно, понимаете? Вот это политизировано, это религия, а у них политизирована. Религия — это, мы с вами знаем, это вера каждого человека в Всевышнего и он ответит за свои поступки перед Всевышним. А делать из неё политическую партию или политическое движение в пользу чего-то, это неверно. Потому что в религии, в Коране сказано, что человек ответственен сам за свои поступки и поведение. Мы так считаем. Цо и сен боху аьлла хетий суна, Аят, и хӀинца цхьа допросить веш цхьа нохчийн кӀант ву, кадыровец ву-кх иза. Да, да, да. 25 шо кхе, 30 шо кхаьчна, иштта 30 хир долуш жима саг ву-кх иза. ЧӀогӀа необразованный ву иза, цо вообще шен куьг дуьйцу гӀаьскхи мотт-м кхета иза, цхьацца хӀумаш хьа а дуьйцу цо, амма чӀогӀа цхьа кхетам боцуш къамел до цо, тӀаккха и олуш хенахь даиман дин дуьйцу цо. Маьждиге ваханера, тӀаккха вукхо боху, иштта и берашна инвалидность даккхийтина боху, ахча а делла. И доккхича ду боху, массаьрга а хоьттуш ву Карпенко, массарна а довзуьйтуш ву иза, да? ТӀаккха инвалидность даккхийтинера боху, тӀаккха кхин хӀун дина боху, ци зерка веза ша боху, иза а чӀогӀа дика дац, тӀаьхьара лийра а чӀогӀа дика дац, иза важа волуш цхьа хӀумаш дуьйцу, молла элира маьждигехь бохуш къамел до цо. ТӀаккха и инвалидность берашна даккхийтар бусалба, ну, динца хӀун боху, дино хӀун боху хьоьга аьлча. И шена ца хаьа, и ца дийцина тхуна боху цо, маьждигехь. Иштта цунна хоьттуш ду аьлла хета суна хӀокхо, эдда хьежа оцу видеога. Цо и деш. Но одним словом, как бы то ни было, всё направлено для того, чтобы люди были необразованные. Ведь наши люди были очень образованные, получали, как говорится, даже в Советском Союзе наши люди были. Вот председатель парламента России, хоть он и был против, но это был очень высокообразованный. Там был министр нефти и газа Хаджиев. Там были и другие наши люди, очень большие должности занимали. Были очень высококвалифицированные учёные, руководители предприятий. В основном они, в основном это всё получали, конечно, когда, а на территории Чечни, тогда Чечено-Ингушетии, там препятствовали. Вот я помню, вот этот певец был, Муслим Магомаев, мы знаем все, да? Это был очень известный в мире, потом он стал. Он, когда у него были проблемы, он приехал в Грозный. И когда он приехал в Грозный, и там в руководстве сидели русские все. И он хотел, чтобы там в нашем театре оттуда начать вот это движение всё. И он 2 недели или 3 недели на скамейке где-то ночевал, потому что ситуация. И потом снова был вынужден уехать в Азербайджан. А дело в том, что дед самого Муслима Магомаева, тоже Муслим Магомаев, он был чеченец. Он жил и вырос там, его предки жили в селе Атаги, Атах. А они уехали туда, и он уже знал по своим этим, как говорится, родственным отношениям, приехал именно нам. Вот такая ситуация. Они всё делают для того, чтобы у нас не было ни образования, ни культуры. Всё, чтобы у нас было, как бы, значит, принижено. Поэтому вот этот, я так думаю, Муслим Магомаев говорит: «Я азербайджанец, я азербайджанец», всё время он утверждал. Ну, а если его дед был чеченцем, тогда что? То есть я к чему это говорю, что да, сейчас вот после этого, вот такого периода войн, там особо экзамены или другие, третьи, понимаете, даже в самой России это всё идёт как-то не так. То есть не тот уровень преподавания, не то отношение к этому. Там даже самый, может, малообразованный может стать профессором, доктором, академиком. Ну, мы знаем эти вещи. Поэтому уровень образования, как бы, желательно, чтобы он был выше, выше, чем сейчас. И он направлен всё на религиозную вот эту линию, где через религию они формируют мнение о власти, которая в Москве есть. Что вот он нас любит, он наш папа родной, образно говоря. При жизни сделали проспект его и всё такое. Это да, да, так сейчас. Ещё в своё время первый президент Джохар Дудаев говорил, что если вы будете говорить о том, что Чечня есть внутреннее дело России, то настанет время, когда Запад станет внутренним делом России. И эти, он так говорит, и эти 300 тысяч воинов, которые есть сейчас у меня, они не получат никакого образования, они могут быть только воевать. И что вы с этим сделаете? Это его слова, как один к одному почти я говорю. Он об этом говорил. Необходимо признание и поддержка Чеченской Республики, потому что она создана в рамках современного международного права. А Россия делала всё для того, чтобы это не случилось. И потом это всё было направлено, как будто бы это против исламской, потому что мы религии исповедовали ислам. Но и говорили, вот эти мусульмане, всё такое. Конечно, было направлено там, понимаете. А затем, когда после этого они напали в 2007 году на Грузию, то получается, эти тоже христиане, эти тоже. Получается, это не религиозный вопрос. Теперь они братья украинцы говорили, а братья украинцы в 14-м году напали и на Украину. И дальше, и дальше они собирают. Это империя. То есть религия как такова, значит, не играет в этом смысле роли, это только используют эту религию. И им не нужно образованные или чеченцы, им не нужны. Вот в чём вопрос. Совершенно верно. Да. Совершенно верно. Баркалла, Аяду, за Муслима Магомаева. Ему стоя аплодировали в Италии и во Франции. Королева плакала, когда слышала Муслима. Да. Иштта хилла Муслим Магомаев. Да, конечно, мы знаем это. Так, кхин хӀун дара вай комментарийш? 300, 400 герга саг ву вай комментарий язъеш, вац чу сага. Ну ладно, ас тӀаьхьа отключить йийр ю шун комментарийш. Это аш пользоваться ца до. СМС это ю аша вуккхала. Телефон тӀе. Так, кхуза ю комментарийш, кхуза ца гира суна. Уш. Цхьа комментарий язйина, принять участие дан лууш вац. Аят, хӀинца Украинехь болу тӀом, ну, шорбелла, дӀашарлуш, Курскехь массанхьа движение ю-кх цигахь, юьйцу тӀемаш бу-кх беш. ТӀаккха хӀинца Украинехь долу хьал внутри страны, внутри Киева, во властных структурах чӀогӀа ирча ду-кх. ХӀинца агентура ю цигахь, хӀинца Калугин бохуш волу, Олег Калугин бохуш волу бывший КГБшник. Цо къамел до, дукха Украинехь КГБ ю, хьал дуьйна дӀа хилла ю, потому что Украина всегда за свободу цу дӀагӀиртина ю, и карара ца ялийта шай, цара иштта латтийна ю, и латтеш КГБ-но контролехь латтеш ю бо. ТӀаккха и муха ялур ю и вычистить вообще, и КГБ яккхалуш ю, дӀаяккхалуш ю, и аят. Сможет Украина? Ну, сказать, что КГБ ю, конечно, там есть и у нас, вот сколько, вот, видите, у нас тоже было. И они там тоже препятствуют вот признанию, препятствуют вообще становлению Украины. Это видно изнутри, мадус, да. Но кто они, откуда они? Это вот сегодня идёт вот эта борьба внутренняя, кроме войны, которая идёт против, тӀом буй беш бара, маттахь дийца вай, гӀазкхашна, главное, Россина дуьхьал деш тӀом болушехь, юха царна юкъе и питана тесна, оцара и КГБшна хьалха болу церан агентура ю, гӀазкхаш, кремлевский, цара латтош хӀуманаш ду. ТӀаккха милаш бу, хӀун ду конкретно вайна хоийла дац иза, мы можем только подозревать. Это дело только цара шаьш дуй Украине, цара дича. Цигара адам дуй чӀогӀа цу айдина, и адам ӀатаӀа ца лош, оцу КГБ-н тахана аьтту ца болуш лаьтташ хӀума ду всё равно. Нагахь санна оцу Украина толам боккхий, толам боккхур бу Дала мукъалахь, я так думаю. Баьхначул тӀаьхьа тӀаккха яра КГБ массо а зачистить йийр ю аьлла. ХӀинца тахана и дуьйцучехь дац, тахана и положение вайн ма-гарра, но дика яц церан, дика йоцу дена, И массо а хӀума цхьаьна дуьйцуш, и дуьйцуш, муха ду, дукха дуьйцуш ду уьш оцарна схьа шаьш. Мелш буш, украинцаш, кхечара, вукхара. Амма вайна гуш дара, цхьаъ ду, со всех сторон царна луьйш бу-кх Америкера, кхузара уьйжуш, царна коррупци ю церан, КГБ ю церан, царна юкъе и леладо, церан президент гоьнахь иза хьийзаво цара аьлла, и хӀумаш дуьйцу цара. Но в любом случае тахана вайн ма-гарра успешно царна дуьхьал тӀом беш украинский халкъ ду, церан арми ю. ТӀаккха царна накъост дӀабахана цига вай кегий тӀемалой бу. А массо а иша оцу царна дуьхьала и толам ца баккхийта кхеташ, конечно, оцу гӀазкхийн агентура ю кхуза Украинера. Шайн йолчу агӀора провокаци йийр ю цара. Иза а леладо, дуьхьал лаьттар бу. Ну, прямо иза ду аьлла, хьалагӀотта йиш ма яц и церан. Ну, къайлахь питана туьйсуш, кхидӀа дерш лело хир ду цара, и царна шайна хуур ду. Вай хӀинца конкретно хьо, ас, вай ду, вайна иза хууш ца хилча, вай иза шеко хилар бен хӀума дац, вай вайна юкъе, вай дуьйцуш долу хӀума дуй, вай юкъе леш бу, кху арахь леш болу нах куьг лаьцна лелор, цунах шеко йолуш хӀума ду вай дуьйцуш дара. Оцара латтош долу хӀума вайна гуш ду, цӀера дуьйна цара хьадахьаш долу хӀума вайна гуш ду. Совца дӀадовлаьрга дӀа а ца бохуш, йо, шайн и хӀума лелош бу. Иша цхьа агӀор куьг лаьцна лелош бацарехь, царна, цара тахана лелош ду, царна лелор дацара аларца. Однозначно и ду. Иштта ду-кх суна хьахочохь. Баркалла, баркалла. Аллахь цӀарца ларло-кх со шух бохуш волу Никег вуй. Язйи цхьа комментарий, ас хьоза отключить туьйна хӀинца, и дика кӀира хӀоттийна ас кхузара, тролльш разный кхара язъеш ерг, сайна ца гайта. Хьайн комментарий язло, ца язло, хьажа, со язъян хӀума боху. Хьо просто подписанный валахьа, диъ кӀира хьалха тӀаккха язлур ю хьоьга, вац а язлур яц. Аят, это внутренний российский политики лаьцна дара сан хаттар. ХӀинца кхузахь арахь Европехь йолу цхьацца оппозици, моппозици бохуш, цхьацца кхин цхьа хороший русский, не очень хороший русский цхьацца бу кхуьш. ТӀаккха вайна ма-хаъара Ходорковский ву, Невзлин бохуш, цуьнан царна тоже цхьа бандит а ву, хьавеана. Уьш йоккха сеть хьаийлина кхузахь, Европехь, дукха ю-кх церан YouTube-каналаш, ну, информационный ресурс, чӀогӀа боккха болх бу-кх цара беш берг. ТӀаккха царна тоже шайн юкъахь цхьацца бекъабелла бу уьш, хӀинца и Курочкинара, Закаева, и доттагӀий, уьш а берш, уьш а Ходорковскийчо лелош бу уьш, лелийна бу-кх, хӀинца а хиг хир бу. ТӀаккха Навальный ара бохуш бу, Навальный велла, цунах йисана, цуьнан тӀаьхье ю. ТӀаккха оцу Невзлино еттитан вен гӀиртан уьш, каг позвоночник кагйина вен ца гӀиртан, каг ве, позвоночник кагйе аьлла, хьуна гина а хиг хир ду иза. Ца гинчу хьуна, ца гинчарна жима озвучить до иза, довзийта. Позвоночник каг е жёстко оторвать ве аьлла, къамел дина цо, и переписка шадерг гучудаьлла-кх цигахь, ма-дарра шадерг гучудаьлла. ТӀаккха корабль тӀе а виллина, лодки тӀе а виллина, Россия де ваккха. Иштта план а хилла церан, чтобы дӀагайта, кхийр бан, юха шантажировать бан, кхиберш кхуза биснарш хир, кхин хир бу. ТӀаккха цу наха хӀинца лелош дерг, вай позици, хӀинца простой нехан гражданский общество ю, нохчийн къоман Ӏедало шайн позици шайна гӀоли хуур ду шуна. Вай муха хила еза позици, цхьанна тӀетовжа, я цхьанна хӀинца вайна чӀогӀа дика ма дуй, суна соьга хаьттича, Ходорковский цара дӀахьакхар чӀогӀа кхерабелла бу, катастрофа бохуш Ӏаш бу, Гудковара, кхиберш, чӀогӀа берт ма гӀирташ. ТӀаккха цхьа хӀума дийца лаьара суна, Аят. СелгӀан ду, СелгӀан хила сомар, Яковенкой, цхьа старый пропагандист ву-кх советский. Гудковий, тоже старый КГБшник. Вахиан, цу шимма къамел деш, Гудковс боху, Невзлинца дойла дац иза боху. Дойла дац иза, чӀогӀа дика саг ву Невзлин, и хӀумаш лелийр долуш саг вац боху. ТӀаккха одновременно и аьлла боху цо, ну, цхьа хӀума ду боху цо, Москвахьа английский разведкица связаны бу боху ду цуьнан уьш, и Навальный уьш, шаберш. Москвахь цхьа тӀулг охьабуьллуш хенахь, цхьа шпионо, 50 шарахь английский разведка засветиться а ца деш, Россехь болх бинера боху. ТӀаккха охьабиллина болу тӀулг шаьш хьалецира боху шайн КГБ-но, цу хенахь Путинан КГБ-но хьалецира боху. Но иза и йоӀарчу ца хӀиттабай, англичанаша цхьа гена даза ца дан, ца даккха а цу хенахь иштта вон хьал дацара боху, отношенеш дӀахийцара боху иза. И хьалаьцна волу английский разведчик. И тем самым фактически подтверждать до цо иза, что цо и дина, ну и дӀахеца, дӀавахийта боху цо. Вот, иштта довзийта хьуна, хьошчарна а аьлла суна. И цо динийна цхьа шеко яц, Невзлино дайтина. Цо динийна цхьа шеко яц. ХӀинца и бандиташ, и террористаш, русский террористаш кхузара ара а бохуш, и шайра зачистить яр. Вайн дика дуй, тӀаккха вай позици, простой нохчий къоман позици, ара болчеран муха хила еза? Оцунах довза йовзийта хьайн. Вай позици цара лелош долу хӀума ду, вайна иша накъост деш бац цхьа а. Иша цига Путин дӀа а ваьккхина, цунна метта хаа гӀерташ къийсалуш бу. ТӀаккха Путина шен дагахь, хӀокху арабевлла и лелаш царна хӀума тоха дагахь волчохь тера ву хӀорш барт бина цхьана агӀор. Цхьа Ӏаш буй, цхьа ду-кх церан лелош дерш. Но в любом случае цара дохьуш долу хӀума, хӀокхара лелош дерг, цара лелош дерг цхьа Ӏаш ма бу. ХӀара шет дуьйнахьа я хийцабелла а бац, Кавказ шен я автомат эцча, иза хьалоцур ю, вайн ю иза бохуш, Ӏаш, Ходорковский вуьйш бу, цхьа Ӏаш бу уьш. ТӀаккха цигахула цара иза латтош долу хӀума дуй, цара зачистка йохь шайн оцу нехан зачистка йохь. Вай цу юкъе гӀерта гӀуллакх дац, вайн позици цхьаъ ю, цара вайн пачхьалкх дӀа а лаьцна, вайн нах байина, и вайн пачхьалкх паргӀат яккхар, и вайн позици. Кхечу пачхьалкхашка и дӀа а хоуьйтуш, и муха ду ган а гойтуш, и цу бух буй белгал а боккхуш, конкретно вот эта статья, вот этот момент, вот этот момент аьлла, иштта вай бовза а болуш, болх бан безаш ду вай. И болх вай ца бича, цаьрца контакте дуьйху, вот хьал хӀара вуй яра, Закаев царна юкъе вахана, Россию развалить еза, я еза аьлла, царна юкъе вахана, куьг тӀе яздеш, развал еш ву хӀара. ХӀара какое отношение имеет к России, если он не в составе России, в составе России волуш санна, царна куьг яздеш ву хӀара, Россию изнутри развалить е аьлла цигара. Уьш ву буряташ, якуташ, царна юкъе. ГӀазкхаш царна юкъе. ТӀаккха и хӀумаш ца дуьтуш, вай цу юкъе ца гӀерташ, вайн лини дӀаяхьа езаш ду вай. Вайн лини чётко и ясно, вайн лини дӀахьош ца хилча, тӀаккха вай доцу хӀуманна тӀекхолла гӀерташ, массо а агӀор вай ӀатаӀо гӀерташ, вай лелош долу хӀума дуй, цхьа агӀор бух болуш дац аьлла гӀерташ, и хӀума ду хӀокхара латтош дара. ХӀокхара кхеран Ӏедал бу, кхуза движение разнородное ма ю, цхьатерра ма дац и кхеран Ӏедал. Ӏедал ду кхеран, массайтта политический движенеш ю кхеран. Цхьацца болуш Ӏедале болуш бу, вуьйш боцуш бу, вуьйш баха гӀерташ бу, цундела цу юкъе нах карабо, Россина шайна аьтту болчу агӀора кху арахь болх байта. А царах дӀакхетта дезаш болчух тера бу вот эти вот все Ходорковские, Гудкова, кхиберш вуьйш иштта бу. И Навальный дӀаваьллачул цунна йисина и зуда юй, цо дуьйцуш дара, оцу Навальный дуьйцуш дара ду-кх, цхьа а къамел кхин хийцам болуш хӀума дац. И Россия сохранить еза шен йолчу агӀор олуш. А шен йолчу агӀоре муха ю аьлла, и определить дан деза, сохранить цара еш. Вот вайн пачхьалкхе, Грузия, Украине и меттигаш юй, иша паргӀат яккха еза, цига меттиг хӀотто деза Ӏедал аьлла, иштта хила деза. Иштта оцу тӀехь болх бан безаш ду вай. И болх байта аьлча, и болх ца байташа, и Невзлин гӀаре, и Ходорковский гӀаре санна, хӀокху арахь лелаш болу вайн деятельш буй под разными другими флагами. Цаьрца шаьш доцуш санна под разными. А в то же время они встречаются, цига вайн хьалха лелла болу цхьа къайлахь белхалой лелла болу нах цхьаьна а бетталуш, еш бу ас буьйцуш барш. Украинехь, кхечу нах цаьрца совещанеш лелаш бу. Иштта лелаш хилча тӀаккха вайна гуш ма ду и хӀума, а вайна хаа деза. Вайн нахана арахь болчарна, чохь болчарна и хӀун ду хаа деза. И хууш хилча, вайн хӀун дан деза а хаа деза, вай цаьрца йолу юкъаметтиг муха хила еза а хаа деза, цара дӀаала дезар хӀун дан деза, хӀун ду а хаа деза ала гӀерташ. Иштта хӀума ду-кх, царах тешам бац ала цо. Вай цу юкъе гӀерта гӀуллакх дац, абсолютно царна юкъе гӀерта гӀуллакх дац. ХӀорш вайца бац шуна, цига бахьана Ӏан хетча, хӀо царал кхин а харцахь хила мегаш бу хӀорш, кху арахь лелаш берш. Кхара хӀун а дуьйцахь, цара чу долуш дерг цхьаъ ду, вайна иза довзуш ду. Хьало, тхан деда вара, 115 шо кхаьчна. Цо элира соьга, жима бер долчу хенахь, школе со лелачу хенахь, цо элира соьга: «Оцу гӀазкхичух теша ма тешалахь», аьлла. А со вара, цо дуьйцуш дерг хӀун ду, теша, хӀунда ца тоьшу аьлча. ХӀун дина цара аьлча. Хьо дӀавижна цхьа боккха де урс дохуьйтур ду, аьлла цо соьга, тхан дедас. Кхетий? Иштта тешаш бацара, цу дийнахь хьадо, хьалха дийнахь хьадогӀуш ду хӀума ала цо. ТӀаккха кхинца окхарах теша а тешна, окхара и гӀуллакх дер ду, важа дер ду аьлча, тешам бац кхарах. Мел дикагӀа вар ву, царах тешам бац. Амма цара конкретно определить йина, церан программа а йолуш, вай признание а йолуш, кхидӀа а долуш, важа ду церан цхьа определение, цхьа хӀума дуй долехь, в политическом плане. Это один вопрос. А кхеран ма дац цхьанне и вайца, ма дац. Хабар бла-бла-бла къамел дар ме. Кхин хӀума ма дац кхеран. Вайна гуш ду-кх иза. Иштта хила деза аьлла хета суна. Вай цунах Ӏехадала мегар дац. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Ӏехадала мегар дац. ХӀинца цо цу тӀехь олу и Христо Грозев бохуш ву цхьа расследователь. И ву боху центровой фигура, и расследование йинарг, фактически Ходорковский Невзлин уничтожить веш верг. Израиле гражданин ма вуй Невзлин. Цунна хӀинца еврейский, израильский правоохранительша меттах бойла, туда-сюда бохуш. ТӀаккха хӀинца уьш Ӏедале бахка мегаш конкуренци йолуш санна до цара къамел шайна юкъахь. Ӏедале уьш дӀа а баьхна, шаьш бен буьсур боцу Западана, Англина. Иштта дуй, иштта хетий хьуна, что вот иштта ду. Оха арахь долу, ас хьоьга ма-аллара, кху арахь долу Ӏедалш дуй, вот Америке, кхечу нахе, гӀазкхаша олу, неоднородный ду Ӏедал. Тахана цхьаъ доху коьрта, тӀаккха кхана важа доху, Англе муха дара, цхьа Ӏедал дара, важа дара, кхин цхьа кхиниг деана, важа иштта хуьлу, церан шайн-шайн цхьа политический движенеш хуьлу, церан шайн цхьа хӀуманаш хуьлу, цаьрца цхьа барт лелийна, цхьа экономический отношенеш лелийна ду. Цундела оцу хӀуманна тӀехь, оцу цхьана хӀуманна тӀехь совца деза аьлла, цара хьадахьаш долу хӀума дуй, церан барт хила мега ала гӀерта цхьацца долу хӀуманна тӀехь. Вайна дуьхьал муха хуьлу церан? ХӀинца даже тахана Украине массо а ма хьа а даьлла, тохарехь уьш аратаса йиш йолуш, аратаса ца тосуьйтуш, и цунах гӀуллакх ца хуьлуш, аш гуттар реза боцуш лаьтташ ма ду хьал. Цхьаболчара шуьга дӀаделла, массо а герз делла, шуна ахча делла, важа делла аьлла. А выяснилось, что за 2 года Россия каждый год тратила почти по 200 тысяч долларов, а Украина только 60. ТӀаккха юкъаметтиг, уровень противодействия муха хуьлу церан? А хьоьга базар, пример я говорю, за 60 тысяч ты купишь в три раза меньше оружия, чем, скажем, за 10 тысяч. Иштта хӀума ду. А кхара оружие, герз хьалуш хилча-м, цхьана агӀор цхьаъ хир дара, хӀинца цара и выбораш дӀа а схьа а ю аьлла, цхьа хӀума ду цара цига латтош дара. Цунах и цхьана агӀор дийзинчул тӀаьхьа, тӀаккха гур ду вайна мича агӀор хӀара дерзаш ду. Но в любом случае украинцаша царна кӀал биссина Ӏийр бу аьлла хеташ вац со. В любом случае украинцаша эйлор бу, тӀаккха церан толам баккха безар бу. ХӀинца тахана йолу и пачхьалкхаш юй, Совет Союзера арайолу пачхьалкхаш. Казахстан, кхера, вуьйш, уьш массо а эйлорехь, массо а Россин дуьхьал цара шайн долчу агӀор накъост дурехь, кхана уьш болча а дӀабохур бацара толам боккхехь. Вай долча, вай дӀа массо а вай сдать дина, наша хата с края олуш цхьа хӀума ду гӀазкхий. Иза санна Ӏийнера уьш, хӀинца массанхьа дӀа ма баьхкинаш царна. Кхана царна а бахка мега, оцу хӀуманна тӀехь шайн далуш дерг цара дича, иза а пайдехь хир дара ала гӀерта со. Но и деш ду аьлла гуш-м дац суна. Баркалла, баркалла. Баркалла, Макар. Так, ас дагадоуьйту шуна, комментареш язъе, хаттарш далахь де. Телеграм чохь сага вистхила лууш вац, Аят. Цара куьг айдина хьош ву йо? Со оцунна тӀехь хьажара, сан аьтто хуьлуш, ца хуьлуш, иштта хӀума ду кхара. Пока что гуш дац суна. Вац, кху юкъахь бан бу цхьа иттех стаг, со ву кхузахь цӀеларчун. Аят, старая гвардия хӀинца а йолуш юй хьуна, хьан коьрта дагайогӀий хьуна, хьо Масхадовс хьалаваийтина хьайн делегаци, царна кхин хӀума а ца олу ас. ХӀара цхьа старый тӀемало волчунах тера ду хӀара, Аят. Соьца связи волуш, иштта цхьа ша вуй, мила ву ца хоуьйтуш, лелаш вара. Ну, старая гвардия, цигахь хилла болу нах просто. Хьалха первый тӀом болчу хенахь цигахь. Хьайн корта. Хьалха тӀом болчу хенахь, хьалха тӀом болчу хенахь цигахь первый тӀом олу цунах. Цигахь со первый заместитель Госкомитета обороны по политическим вопросам. Суна массо а цигахь хьалха мел белла тӀемалой дагабогӀу. ХӀетте ахь соьга схьавогӀуш хенахь хилла йолу заседание Госкомитета обороны, Джим Асланбек вуй, цунна штабехь, главпочта тӀехь яра и меттиг, цхьа подвальное помещение. Цигахь хилла къамелаш массо а дагадогӀу, цара аьлларг а дагадогӀу, хьуна а дагадогӀур ду цу чохь цара аьлларг тӀемалоша. ХӀинца вай тӀом бан, кхидӀа дан, массо а хӀума хӀара дан деза, важа дан деза, массо а хӀума дийца даьллачул тӀаьхьа цара элира: вай царна гӀаш дуьхьал а летта, толам баьккхича, юха а вайна чубогӀур бу уьш, арахь вай болх бан беза, арахь кӀезиг болх бан беза вай, бина вай хӀинццалц, элира цара. Цу арахь болх бан нах бахийта беза аьлла. ТӀаккха цара, юха а бирзина, хьо ваха веза аьлла, суна тӀебийзира уьш. Бахана нах бу аьлча, хӀан-хӀа, хьо ваха веза аьлла. Иштта соьца бала накъостий тхо ара а дуьллу хьадаьхкина, оха тхайна далуш дара кху арахь дан а дина, хӀинца болуш бу и накъостий цхьацбарш. Цхьацбарш дӀабевлла, иштта положение ю. Дала аьтту бер бу вай, вай эвла цӀена а хилча, вай Далах тешаш а хилча, вай халкъана вай бала а хилча, вай цхьаъш ду. Дала мукъалахь цунах гӀуллакх хир ду вай. Вай тахана дӀадеш долу къамел, хӀокхара вайна дуьхьал болчара хӀун а дуьйцехь, муха а дуьйцехь, вай дӀадахьаш дар, лелош дар цхьаъ ду. Вай халкъ хӀаллак ца дайта, вай мохк паргӀат баккхийта, и вай халкъ тӀех тӀейогӀучу замана деба а дебаш, хӀокху дуьнен тӀе Ӏа а Ӏеш кхечу къомашца, иша церан паргӀат Ӏен аьтту хилийта гӀерташ хӀума ду вай дуьйцуш дар. Вай хӀаллак ца дайта, вай лайдан гӀерташ арадаьлла лелаш, и Российская империя, Россия ю, кхиниш хила мега, иштта санна кхин вуьйш иштта хила мегаш бу. Вай пачхьалкх, вай бух а цу тӀехь совца деза вай. Дуьнен долу низамца вай дан а дина, чекхдаьккхина хилча, цу тӀе вай доха йиш яц. И ду ас ала гӀерташ дар, и шуна а хаьа массарна а. Аят, ас нийса ца йийшира цо яздина йолу комментарий, бехк ма билла. Аят, старая гвардия хӀинца а йолуш ю хьуна боху кхо. Хьаян корта, Первомайск. ДагайогӀий хьуна, хьо Масхадовс хьалаваийтина, хьайн делегаци царна кхин хӀума ца олу ас. ДагайогӀу, массо а ма дагадогӀу. Цигахь хилла, хӀинца селхана стомара цхьана кӀира хьалха хилла хӀуманаш суна иштта дага а ца догӀу, цигахь хилла долу хӀуманаш селхана санна дагадогӀу суна массо а ма. Иштта хӀума ду шуна. ДагадогӀу. Баркалла, баркалла. Аят, что вы посоветуете людям, живущим в оккупации? Эд Мамедов. Я им посоветую не терять надежды и знать, что наша республика будет освобождена, и не прогибаться. Терпение, терпение и терпение в данной ситуации. Это важно. И дух нашего народа — это главное, что есть в нас. И поэтому я думаю, что наши люди, что бы там ни было, основная масса, я имею в виду, они не изменили себе и не изменят. Они знают, кто они, кто их предки, откуда они вышли, и всё они это знают, и это они не изменили и не изменит никакая империя. Это я им посоветую. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Кхин. ХӀинца, валлахӀи, кхин хӀун хӀоттар ду хьоьга, Ӏаяд, вай шадерг а дийцина, юха-юха дуьйцуш, юха-юха хатта. ДӀаерзе вай ара даккха. Мел хан яц? Цхьа жима, ну, 1 сахьт 20 минот ю вай эфирехь волу. ХӀума дац, хӀума дац. ХӀинца иза а тоьар ю. Кхин чу баьхкина нах ца хьалча вай хӀун дер ду? Хаттарш кхин дар. Чу баьхкина бу, 400 герга саг ву-кх, цхьаммо хаттар ца до-кх. Хаттар дина. ЛадогӀа баьхкина ма бу, хаттарш дан баьхкина бац. Царна массо а хӀума хаьа я цхьаъ хӀума ца хаьа аьлла, иштта ладугӀуш бу уьш. ТӀаккха волу цара хаттарш хӀур ду цаьрга обязательно, вай дӀадуьйцучу. ХӀорш чу а йогӀий, цхьацца йолу тролльш, цара уьш комментареш язйо, уьш баларе. Ахча луш баларе, алсам хир бара вайн, Да, да, да. Кхечу блогершна санна. Вайн пока. Так. Йист хила лууш, оккхаза Telegram-канал юкъехь вуй цхьа а? Валахь, тӀаккха юкъе а вале, йист хила цхьацца. Вуй. Я ас суна я хьаллатеца, ас тӀем таӀа йо оккхарнас. Церан микрофон йолчуьнга, микрофон тӀетаӀа еза хьуна. ТӀаккха ну, микрофон я тӀетаӀа ша йолчу юс ас, хетий, йоккхий хьалца. Кхин хӀума дан ца деза, просто ему дал допуск. ТӀаккха уза ша вистхуьлуш цо тӀетаӀа еза. Да, да. Аят, тӀаккха тӀом мел балур бу Украинехь болу, хӀун аьлла хета хьуна? Балур болуш бу я окху шарахь выборшна дӀабоьрзур болуш бу? Делахь иза хьагучу агӀор, кхин цхьана шарна хӀета а балур бу. Хьагучу агӀор. Мел чӀогӀа ахьа хӀун а дийцича, вай дийцича, цигара и массо а дӀа арабаха, церан эскар дӀа арадаккха, кхидер дан. ХӀинца цара дуьйцуш ду-кх цхьа хӀума, юкъаметтиг, мирные какие-то программы они строят, какие-то мирные переговоры хиргеа. Ткъа и переговораш хир ю я яц, ца хаьа, хӀунда аьлча хьалха переговораш оьшуш аьлла, къамел деш бара уьш, Москва барш. ХӀокхарна, хӀинца хӀокхара бахьана, и Курский территори хьалаьцчул тӀаьхьа, у них уравниваются вот эти возможности, нагахь санна переговораш йой хӀокхеран ала, дуьхьал ала хӀума ду. Дика ду, мы отдадим вашу Курскую область, вы освобождаете всю нашу территорию, ала деза хӀокхара. Цундела на эти условия Россия хӀинца оцу тӀе ерза аьтту болуш яц. Да, цара дуьйцуш дара, хӀун дара аьлча, на тех территориях, которые сейчас мы находимся, российские войска, это наше, остальное ваше, давай договоримся, цу тӀехь совцо аьлла. И барт бан гӀерташ, чу гӀерташ бара гӀазкхий. Охара чу а бахана, Курск хьа а лаьцна, цигара кхин а чу бан гӀерташ хилча, и чӀогӀа дика ду, цунах мелла юхабевлла лаьтташ бу уза. Но вопрос сейчас стоит в том, это Трамп бохуш вара, иза вогӀу нагахь санна президент. Цо дуьйцуш дара, со вац цо дуьйцучохь кхеташ, хетий. Со тӀаьхьа дуьйцуш вац цара дуьйцуш. ТӀаккха вукхара дуьйцуш дара, кхин хьалха вайна чу богӀучу хенахь, эцу хенахь решите вопрос малой крови аьлла дуьйцуш бара уьш, демократаш. А ерш бу, это, Трампхар. ХӀорш консерваторш бу. Они цара охара дуьйцуш дара, конкретно хьан олуш хӀума дац, я сделаю то, я сделаю это, мы это сделаем алар бен. ТӀаккха время покажет олуш ду-кх цхьа хӀума. Кхин вай цунах ала хӀума дац, но ситуация иштта ю-кх цхьа ларчу. А цара лелош дерг, Ӏаяд, иштта Россия, муха эр дара иза, дукха корзагӀа ца ялийта, иштта, иза хӀумаш-м дац те, и аьлла хета суна нагахь цара лелош дерг цхьа. Иза хила йиш юй? Церан дукха интересаш ю. Хьалха вай дийцира иза, Россия, Украинан дала герз дуй, дерриг дӀадала йиш яц ша аьлла дуьйцуш бара уьш. ХӀунда бац аьлча, Украине дерриг дӀаделча, то Китайца цара цига тӀом болехь, цига хӀума а доцуш дуссу вай, цкъа хьалха массо а хӀума кечдина, де чекхдаьккхина, цул тӀаьхьа дер ду вай иза аьлла. И дуьйцуш бу уьш. ТӀаккха Дальний Востоке цигара чу а баьхкина, цара я Россия йоьхча, цигара хьал чу а баьхкина, вплоть до ерриге Дальний Восток и территори цара дӀалоцахь Китай. ТӀаккха Китай чӀагӀлур ю, шайна цунах чӀогӀа эшам хир бу аьлла хеташ ю Америка. В общем, иштта и цхьацца ойланаш ю церан, цхьацца планаш ю церан, цара цунах хӀун дийр ду хьанна хаьа, хууш схьа а ду. ХӀара ша къуьйсуша диктаторский режим и режим демократии. Хьагучу агӀора я режим демократии, цара диктаторчул дикахь ю яр по всем показателям. Амма охера недостаточно ю, эшамаш бу церан охера. Ас ма-аллара, однородно ма яц и кхеран вся структура власти, хетий? Кхара чуть ли не фашист Ӏедале ван аьтту болуш меттиг ю охера. Уьш фашистам ца веана кхеран Ӏедале. Но, по крайней мере, значит, свобода слова, свобода, значит, информации, свобода от политического преследования алар, иза хӀун ду аьлча, стаг паргӀат ву шена луъург дийца, лишь бы он не был против этого государства. Так, и он отвечает по вопросам уголовным и вопросам экономическим. Иза ме тӀехь преследовать деш бац хӀорш. ТӀаккха кхера там свобода слова, свобода хӀун миняк алара, шайн хьайн долу Ӏадат, шайн долу цхьа цунаш дуй, иза чекхдаккха гӀерташ, иза чекхдаса гӀерташ, и хӀуманаш ду охара массарна навязывать дан гӀерташ, цхьаболчарна мегаш доцу хӀума юкъе гӀертош, тӀаккха демократи ца хуьлу цунах олуш. Иштта хӀума ду кхара тӀаккха. Вайна удобный хӀун ду аьлча, вай махкахь, вай Ӏадатца, вай Ӏийна ду, цкъа а вайн хьалха ваьлла цхьа а я паччахь, я князаш хилла бац, хотя цига Ӏахиъна цхьа суьйлий вара-кх, что вай мотт суьйлий чара хьабаьлла бу, вай гуттар чӀогӀа шайн хьадевлла ду вай аьлла. А массара а вай кхечу агӀор дӀадерзо шайх ду вай аьлла, шайн княжение ю, шайн Ӏедал кӀара церан милаш бу уьш, цараш, князаш, царна бухе хила аьлла, вай дийца гӀерташ бу, вай ца дезаш бу уьш. Вай ца деза царна. Вай хӀунда ца деза аьлча, цара цхьацца болчара вай паргӀат девлча, шайна цунах зулам хиларх кхераш хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Тахана шайн лаьтташ долу хьол ду, цуьнга хьажна. Вай цхьана метте иштта совцур доцийла, вай цхьана метте лаьттар доцийла, цхьана метте вай развитие хир йойла, вай Ӏедал гӀор дойла, вай развитие экономическое, политическое, информационное, там, какое угодно развитие йоцуш Ӏийр дац вай. Вай цхьана метте лаьттина халкъ дац цкъа а. Цундела цунаха вайх мелла, вайгара шайна цхьа зулам далар кхераш хир бу уьш, вайгара зулам дер дацара царна, вайгара пайда хир бара, вай бартахь цига и хӀума дӀа а дерзина леладорехь массо а хӀума. ТӀаккха иштта вайца эзар шерашца, вайца цхьаьна Ӏийна нах бу, дагестанаш, вуьйш, вуьйш буй. А цаьрца цхьа бартахь цхьа Ӏича ца долу, дуьнен тахана лаьтташ хьоле хьаьжжина. И хӀумаш цара дуьйцу, и в основном и дуьйцуш берш, цигара церан, вай юьйцуш йолу церан спецслужбаш ю, церан агенташ бу и хӀума дуьйцуш лелаш. Цара дийца, и Ӏа дийца, и важа дийца, и кхин дийца аьлла, царна заданеш луш, отрабатывать деш бу уьш. Жохар олу президент вуй цо, отрабатывают они, они отрабатывают олу цо. Акхар дуьйцуш отработка ю, шайна тӀедиллина долу декхар дуй, и мелла харц далахь, мелла зуламе далахь, мелла шайна царна тӀедиллина долу и декхар отработать деш, питам юкъа туьйсуш ду цара лелош дара алар цо. Поэтому иштта хӀумаш ду-кх, Аслан. Так, куда комментарий? Так, а я йохурш йолало со, мер вуьйш. Хала йовлу ваша, да? Аха, да, яра дӀа ца догӀуш. Цхьа бутт бу кху со хьийзо. ХӀинца дика ву. Да. Аха. А кхин дуй хаттарш вайга? Ма дуй цхьаьна? Кхуза цхьа хаттар ду, язъеш, окху Россия йолу и нацистский, фашистский йолу настроенешах хӀун аьлла хета? Ну, фашистский, российский йолу настроенеш, иша понятно, они признают только, это имперская политика, в принципе, имперская политика, а имперская политика, она и фашистская, она и нацистская, она и самая грязная политика, потому что они хотят захватить чужие территории, нехан мохк хьалаьцна, и нах тӀалакбеш, оцу махкахь иш лайбина цара шайх, шайн мотт бийца а ца буьйцуьйтуш, гӀазкхийн мотт. Шайн оцу халкъе болу мотт дӀа а боккхуш, цара латтош долу хӀуманаш дуй, иш ша оцу тӀе дала а дина, шаьш гӀазкхий бен, шаьш ме бакъ бац, мы там высокоразвитые, мы гуманные, и хӀуманаш цара дийцара, и чекхдер долуш хӀуманаш дац. Это не пройдёт в любом случае. И фашизм не пройдёт, и нацизм не пройдёт, и не пройдёт вот это великодержавный шовинизм не пройдёт. Цара лелош долу хӀума дуй, иш лартӀахь Ӏе лууш баларехь, как, допустим, другие страны, создав какую-то конфедерацию государств, или там ещё как-нибудь, хотя с правом каждого народа Ӏийр ма бара хаза дика развиваться деш. Харц до и лууш бацарш. ХӀорш хӀун ду аьлча, ас аьлларг конфедерация или равенство дича, цигахь коьртахь Ӏаш болу нах буй, Ӏедал дуй цигара, вот Путин валахь, кхин варш. А они каждые 5-6 лет туда меняться должны. Они не хотят меняться. И ду деррига. Понимаешь? То есть элита каждый раз должна меняться, если вот такое сделать. А они не хотят, они не способны на это. Они силовым образом, нечестным образом это всё хотят провести и держаться наверху власти. Вот в этом весь вопрос. А цо сен бо, и Кавказе тӀом болум ца гӀерта уьш боху, хӀунда аьлча всплеск ю боху цо, нацизм ю. Но Кавказе цара тӀом болор бац хӀинца. Цара муха болор бу? Кто будет воевать? ГӀазкхий вайн чу богӀур бу? Да. Вайн чу богӀур бац, шу бахка церан тахана, вот Кадыров цара цхьа бахьана ца дуьту, и нагахь санна уьш чу богӀий, как раз это будет очаг для развала России тогда. ТӀаккха вайн накъост да уже со всех сторон бакъо хир ю массеран. Царна опасно ду, видите? Ага. Вот в чём вопрос. А если заручиться поддержкой у Запада, хӀинца, который хӀинца Путин сдавать веш, сливать веш, и уже под этой эгидой тхо, типа, за демократию ду, аьлла, иштта чу бахка, тоже не вариант, да? А как они могут к нам прийти? Ну, они захватили нашу территорию, вайн территорию дӀа а лаьцна Ӏаш бу уьш, гӀазкхий йогӀу чу баьхкина, вайн тӀом бан цига цхьа а бух бац. Там разные какие-то генералы, какие-то полковники, эти наши бедолаги, которые попали сейчас в плен, наши, аьлча, эти пророссийские военные, так? Которые пошли туда незаконно, не имея никакой там оснований, не смогли уйти оттуда. А если они ушли, их там убьют или там устроят им какую-нибудь там, ну, бяку родителям, близким, иштта ма ду иза. Главное там во всём, всё, что творится, допустим, в нашей республике, да, оккупированной, это работа именно Кремля. Мы не должны переводить клетки, допустим, всё время критиковать там Кадырова или другого, третьего. Мы должны видеть, что главный наш враг, главный, значит, виновник — это империя. Это империя. Она должна трансформироваться, если они её трансформируют, переформатируют, так? Она должна освободить те территории, которые она захватила. И ду коьртаниг. А иштта чу баьхкина, вайн тӀом бан оьцуш, царна дуьхьал тӀом бер болуш, цига пока что готовый цхьа а вац. Мила ву царна дуьхьал тӀом бан? Пока ма вац, я герз дац, я то ситуация яц, я чубахча, чу баьхкина цига нах хӀаллакбу, чу богӀур бу уьш, а церан дуьхьал тоха церан хӀума а яц, вайчеран. ХӀорш церан сторонникаш бу аьлла ца а деш, цаьрца вайна хьан тӀелатта ма безий цигара Ӏедал барш. Ну, я не вижу там хода, чтоб они напали на нас. Ну, а если исходить из Украины, вол и цац разные симулякрш, цара ма боху шаьш чугӀур дуй, хӀара дийр дуй, шаьш мохк боккхур буй бохуш. Закаев ву и къамел деш, и нах гулбо ша бохуш цигахь, и хӀума леладеш. ТӀаккха йо Дагестанана вайна юкъе питана даржош ду. Тоже хӀинца хьоьга дийцар-кх аса Дагестан суьйле иштта буй, вуьшта буй бохуш, и долийна. Юха и мигранташ гонять беш, бусалба нах гонять беш, и ду. К чему это? Может, Дагестаний нохчий питана дина, шаьш типа гӀо до аьлла, иштта цхьа инсценировке гӀерташ. Кадыров дӀаваккха, ну, масанна царна дага ца догӀуш хӀун ду, Аят? Например, Кадыров дӀаваккха, хӀинца Закаев кадыровский оппозиция ма ю, внутрироссийский кадыровский оппозиция ю. ТӀаккха под видом, вош, тхо ичкерийча ду, тхо хӀара ду, важа ду аьлла, эццахь цхьацца бокъал тӀом бинарг а, цхьа хӀуманах ца кхеташ верг а, я цхьана хӀуманах Ӏехавелларг а дӀа а вигна шайца царна дӀагайта иза а хир ву, хӀара а хир ду, иштта, может, возможно. Но, Аслан, это и теория примерно, а ючер или те, и теория тех, которые заводят, что мы туда пойдём, туда-сюда. Там нет массовости, там нет поддержки народа. Видите? Да. Халкъо поддержать деш ца хилча, цхьа а ма хир дац цигахь. Халкъан пайдехь дар хила деза цига. Вай тӀом цкъа, шозза, кхузза, диъазза толам хӀунда баьккхира вай? Къомо Только по одной причине. Только потому, что дерриг халкъ нас поддерживал, потому что мы едины были. И дара. Цул тӀаьхьа, когда там юкъаметтиг йохо а йоьлла, шу бусалба дац, бусалба ду аьлла цара и долийначул тӀаьхьа, тӀаккха ослабло всё. Да. Халкъа поддержка хӀург яц цунна аьлла цо. Вот в чём вопрос. Халкъ дуй, цунна поддержка еш. Вуьшта, жима, тем более, оккхал болу ницкъан дуьхьал. Да, да, да. Тем более, да, цхьана саги, эзар саги далур долуш хӀума, да, дукха далур. Дац, дац, дац. Тем более, хӀинца тахана беш болу тӀом кхечу агӀор ма бу. А если? Это работа не на поле боя. Цара лекхара ерриг и ракеташ, бомбаш а чуйича, цхьа а дом долуш, бухе арбохуш, бахча цига. Ничего подобного. Да, а следующий сценарий возможен или нет? ХӀинца, например, цхьана хӀуманна накручивать деш ма дуй цаьрий, Аят, аса иза отдельно иза а хотту вайга. ХӀунда до цаьрий накручивать? Иза Да-да. жоп лула. Хьайн. И смотри, хӀинца, например, цхьацца под видом там ичкерийцев, ичкерийцев аьлла тӀом бан нах бац, но зато провокаци йина бу аьлла иштта цхьа гайтита телевизор чохь, иштта вуьйцуш, гойтуш там, и хӀума дан волуш ву. ТӀаккха и вид а йина депортация дина къоман. И ша волу кадыровец тӀам тӀе дӀа а кхоьссина, вий а вийтина цигахь, хьалха муха дира 44-й года? Иштта и сценарий? Ну, знаешь, дело в том, что Сталин начал выселять наш народ только тогда, когда понял, что он побеждает. Да, совершенно верно. А сегодня нет никакой надежды, что Россия побеждает, что она это может сделать. Вот в чём вопрос. Тахана надежда цунна еларехь, что он побеждает, и если это ему нужно было бы, это один вопрос. А начав там вот эту, отвлекая свои войска, основные средства туда, он ослабляет свой фронт. Для чего это ему нужно? Да нет, а если он выведет, всё, потерпел поражение, всё, укх ца хуьлу аьлла, ваткъа цигара. Ара боккхий, и чтобы отвлечь внимание, они заводят, Закаев ваха а вой, цуьнга байракх тӀе хьала тухуьйтий, всё, цхьа ши къамел дойтий, о, Москва хьайоккхур ю, хӀара дийр ду. И давай зачистить йо вай аьлла, чу а бохуй, вайн депорт йоккху цара полностью, геноцид йоккху. Нет, уьш арабевллачул тӀаьхьа юха чу муха бохуш? ХӀан-хӀа, Украинера чуьра ара а бовлий уьш, Нохчийчохь бан ма буй уьш, лаьмнашкахь бу, по периметру бу, масала, даже ара а ца бохуш, битана ма бу шорта. И цигара ара йохуш йолу и дикареш, и оркаш, эша а эшна, мийра а биттина, ара кхуьйсуш болу уьш цу чохь, Нохчийчу а бала бой, шорта ахча а ду, шорта грабить хӀума а ю, цхьа цӀенош ду, кхин а ду, важа ду, под этим видом, цкъа ша волу Кадыров цигахь хӀаллаквайтина, чу а кхиссина. А потом уже под этим видом Нохчийчу а баьккхина, вайна депортация. Но вопрос в том, что Их главная цель не в депортации чеченского народа, всё же. И главная цель — сохранить империю в любом случае, так? Так, если они, да, депортируют наш народ, что, это спасёт их империю, что ли? Нет. Поэтому у них другая цель, и сон. Главная задача, да, сохранить систему КГБ. Да, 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 да. И сохранить власть Путина. Да, да. Путин дӀаваьлча, цунна тӀаьхьа тӀебогӀуш барш иштта цель йолуш бу. Бу, цхьаъ бу. Поэтому здесь, если будет сама система переформатирована, допустим, конфедерация стран, допустим, которая состоит эти республики, да, вот тогда это вообще вопрос отпадает тогда. Какой смысл? Ну, тогда да, тогда да. Да. А вот ас бохуш йолу кхетто сценарий. Вот они проигрывают войну, хьаьжа арадоху цара Украине шайн эскар. И эскар арадаьхча, Путинан кхераме ду иза. КГБ системан кхераме ду иза. ХӀунда аьлча эша, эшан, вы, ты проиграл, Акелла промахнулся, ты виноват, аьлла, и гӀо яла мега. И военные могут захватить власть. Военныйчаьрга ницкъ алсам ма буй ФСБ-чул, вукхеран информаци яла ницкъ окхаьрга бу. А в итоге они говорят, хьовсийша, эцу Ӏаш там Закаев хуьлийла иза, я Кадыров хуьлийла иза, тхо ичкерец ду, хӀара ду, важа ду аьлла цаьрга къамелаш долийчу хенахь, в этот момент хӀорш, хьовсал, хӀорш, Басаев Дагестан чу ваханарг 1000 саг вацара, спасательная операция еш. А в итоге вай шаьш нападение йина аьлла, и раскрутить дира цара иза. Грузия, Панкис яра иза, Лопота ущелье волу чу ваха гӀерташ волу, цхьа саг бен вацара, но хотели представить, как будто это нападение на Россию со стороны Грузии. Цу хенахь и движение йолуш. Может ли быть, Аят, что они под этим видом зайдут, чтобы вот хӀара хьерайолу, хӀара эшина йолу оркаш яц, уьш цхьана яма еза церан, вот грабьте аьлла, вайна тӀе хьовсийр бу цара уьш. Ну вот, видите, я в это не верю, потому что хьерайолу оркаш или кто-то там говорит, след простынет тогда оттуда. Они же знают, что, конечно, та же след их простынет, и они заранее везде себе места могли уже давно подготовить, видите? А кто там останется, это будут только какие-то бедолаги. Всё. Там не может, там организованного сопротивления не будет, потому что народ их не поддержит, и они тогда потеряют всё. А вот эти орки из обычных будет, они не получат ничего. А Закаев лелош дара, важа дара, массарна хууш ма ду, чем он занимался. Хьажал, спроси всех наших людей в Европе, в Турции, кхечанхьа, вукханхьа, цо мел лелийна долу хӀуманаш. Я за эти вещи не говорю, я говорю за политическую, правовую основу пачхьалкхан дуьхьал. А те говорят, цо мел лелийна долу хӀуманаш дуьйцуш ма бу уьш, хетий? Массо а цӀахь барш, массо а церан герзал, вайн герзал нах ма бу цигахь, дукха барш буй. А цара гур ду ас. Развитие событий, с моей точки зрения, не должно быть таким. Оно должно, мы должны понимать, что цигахь иза дича, тогда это мы накрываем себе вечной вот этой войной и продолжающейся войной. Нам нужно работать над, вай хӀун дан деза аьлча, хӀу арахьа вай признание хилийта кхечу пачхьалкхаша. Закаев цига лелош дара и провокация хила мега шен аьтту болахь. Ну, цуьнга чу ваха меттиг хург яц, мичахь гӀур ву чу? Через Грузию нет. Через Россию. Краснодар, через Краснодар, через Ростов нет. Чу ваха. Почему? Мала, а? ХӀунда аьлча кема дехьа, Россия, россияне, ну, шайн саг чу витар ма ву Россино. Ну, кема дехьа, мича, что, они будут сбрасывать с парашюта, что ли? Не, ну, они сбрасывали сотни, сотни на самолёт сажали. Их тут же окружали тогда, я помню это. Видите? А здесь это, они же должны не стрелковым оружием туда идти. И Украина вот в это дело вступит и начнёт там воевать, алар, это маловероятно. Видите? Украина не станет воевать. ХӀара схьа дуьйцуш ма цигара, мне тоже одни говорили, мы создаём чеченскую армию, кхидара, вождар. ХӀокхеран хӀун бакъ ду там создавать чеченскую армию? Украинцы, сон бойуш бара, цхьацца барш бара. Дуьйцуш, а. ХӀокхара какой, они кто такие, чтобы создавать чеченскую армию? Чеченская армия, она создаётся нашей властью, а не этими, этими красными. там какой-то там из себя что-то хотят нам представить. Это не они должны создавать. Чеченская армия должна состоять из тех людей, которые хотят служить, хотят защищать нашу страну, вот этих вот. Они так лопом пришли, чтобы они, то есть туда они власти хотят их посадить, алхамдус. Значит, там снова будет литься кровь чеченская. Вай халкъ цӀий Ӏано гӀерташ, цу тӀе дала гӀерташ хӀума шу цара дуьйцуш дерш. И чекхдалийта мегар долуш хӀума дац. Поэтому здесь вот это всё хӀара мел лелош долу хӀума дуй, и пал. Иза вайн чекхбаьлча, чекхбер бац аьлла хета суна, вай самахулехь массо а. Иштта хӀума ду-кх. Суна гуш дар иштта ду. А мы можем что угодно предполагать, а что будет, гур ду вай. Тогда для чего нагнетается вот эта антиисламская, античеченская истерия? И суьйлашний вайна юкъе и питана дан гӀерташ. Явно гуш ду-кх и Ӏаят, сан канал тӀе. Далахь, мы-то не говорим, мы не говорим, вайна юкъе питана хила йиш яц, суьйли с нами воевать не будут, и мы с ними воевать не будем. Нам нечего делить сегодня. Мы веками жили рядом, и у нас же даже братственные есть там народы, так, которые были, с каких-то пор жили вместе, и поэтому основа для того, чтобы, чё мы будем спорить, о чём будет спор? Ну, земля, должен быть же какой-то спор, а у нас никакого спора нет. Ну, земля, Ауховский район. Не, ну мы за Аухово, я же объяснял тебе, что вопрос Ауховский должен быть решаться мирным путём. Нам важно, чтобы наши люди там жили по своим, как говорится, традициям, чтобы их не притесняли, чтобы они могли иметь свои школы, допустим, да, чтобы они их по национальным признакам не гнобили, как там, чтобы вернули их, допустим, сёла, которые они жили там. Вот это всё для нас важно там, для начала. А уж дальше мирно будем все вопросы решать. Там нет никакого вот вопроса в этом. Они не могут. У нас нет проблемы для войны. Мы никогда не воевали с соседними народами. Мы не воевали. Наш народ никогда ни на кого не нападал и не воевал. Мы воевали только с нашествием. Допустим, эти Чингисхан, монголы, какие угодно там. И вот с ними. И вместе воевали с дагестанцами, вместе противодействовали всегда. Это известно. Ну, для чего тогда они раскручивают вот эту тему? Ну, для чего они раскручивают? Для того, чтобы они не объединились в единую команду и не стали против Кремля. Чтобы вот дагестанцы и чеченцы не объединились. Да, конечно. Они не хотят, чтобы они объединились. И это объединение будет очень вредно для них. Вот что. Тогда следующий как раз интересная тема. Следующий вопрос. Например, Россия Кавказера дӀайоьду. ТӀаккха маллой, гӀеллой, и там американцаш олу, Трампо олу, я кхечо олу, там, оцу Эд Мамедовс ма-бахара, пятый авианосный полк Чёрное море чу а йогӀий, ракеташ нацелить йо. И вайна суьйлашна юкъе гражданский цхьа питана доьллан, хьал цхьа провокаторш разные, хьал ма бари, хьал гӀа бариш, иштта бу, которые теракт еш, подрыв еш, хӀара вуйш, важа вуйш, там разные деятельность лелош, мы боремся за освобождение Ауха, там, народное движение, революционное движение освобождения Ауха, аьлла, царна придумать дина. Ещё и цхьа ФСБшный. Это может быть, что они уходят, но оставляют очаг? Это не может быть, потому что если это будет, мы совершим большую ошибку на данном этапе. И не может быть, вот Пригородный район хьаяккха аьлла чу гӀерта гӀалгӀай тоже не может на данном этапе. Сейчас нам нужно решить вопрос, чтобы наступил мир в этом краю, и чтобы мы могли спокойно, мирно, справедливо решать эти вопросы. Военным путём здесь ничего не получится. Это начнётся полыхать кровь по всему Кавказу. Это то, что нужно империи. Мы не можем сейчас на этот шаг пойти. Это нельзя делать сейчас. Всё, конечно, нельзя. Ну, то, что нельзя, понятно. А вот и гӀаьскхаш хӀун леладо кхета гӀертар со. Но гӀазкхаша лелош дара, они, конечно, могут какие угодно там выводить, значит, проблемы, натаскивать, сталкивать, так? Они, чтобы, допустим, война была, значит, кто-то должен на кого-то напасть, да? Допустим, дагестанцы не придут в Чечню воевать, и мы не пойдём в Дагестан воевать. Вот и на этом вся эта вот провокация и закончится. А то, что они будут там информационно стравливать, это можно и нужно разрулить. Надо говорить, что мы на самом деле то, что есть. Мы не можем воевать друг с другом, веками живя рядом друг с другом. А эта империя, которая неизвестно откуда, невесть появилась, эти назвали себя русскими, и всех начинает там язык, то всё придумали, и всех начинает убивать, расстреливать, мучить, и ещё под себя всех тянуть. Хотят и остальных всех сделать русскими. Путин олуш хезара: «Я русский, я чечен, я там армянин, я». Они как угодно. А раньше он говорил: «Если надо, я буду и с Аллахом воевать». Так да. Вот они делают, что они угодно. Для них нету вот таких вот границ, которые есть для нас. Вот для нас это позор был бы, вот так, да? А для них такого нету. Поэтому я не думаю, что там может вот такая ситуация создаться, чтобы между нами было какое-то вот это противоречие. И это допускать нельзя. Вот что я думаю. Баркалла Ӏа, Дела реза хуьлда. Баркалла, Масар. Дела реза хуьлда. Юха тӀаккха сема хила деза боху Протрекко. Да, да, вай сема хила деза. Вай сема ца хилча, вместо нас вайна хьалха ара а бовла, вайн проблема решать дан, вайн проблема йийца цхьа а стаг вац хьуна. Вай ваьш, вайн проблема йовза а йовзуш, и хӀун ду а хууш, хӀун дан деза а хууш, вай ца хуьлий, дага а догӀу, ца хуьлий, хӀокхара цхьана бердах чу тосур ду вай иштта. Мегар дац шуна иза дан. Мел хьийзина вай нах, мел байина нах, мел къиза хьийзина вай дай, дедай, девежарий, кхиберш, вуьйш, хӀинца тӀехь тӀом болуш, мел хӀинца латташ гуш дац вайн. Вайн собар хила деза, вай кхета деза, вай цхьана бердах чу тасур доцучу агӀора уьйр еш хила деза вай, вай долчу хӀуманна. ХӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду ган деза вайн. И вай деш долу хӀума билгалдаьккхина хила деза. Ас санна дӀа а волуш дара, хӀун шу ду аьлча, вай халкъо паччахь кхоьллина, дуьненна долу низамца и кхоьллина хилча, оцу тӀаьхьа вай цу тӀера дӀа а ца долуш, вай дӀадаха, оцу тӀера вай дӀадаха гӀерташ тӀом бу шуна беш. Вай мохк дӀалаьцна цара, хӀинца вай цара беш болу тӀом, оцу бух тӀера вай дӀадаха гӀерташ тӀом бу. ХӀокху арахь чохь. Цундела ас буьйцуш бу, хӀара нах бу кху арахь болуш. И вайна, и гӀуллакхе гӀазкхашна аьтту бан арабевлла болуш. Кхеташ балахь, кхеташ бацахь. Цундела цу тӀехь вай кхеташ хила деза. Вот Украинахь вайна цара признание яр цул доккха хӀума дац, иштта санна кхидара чекхдолуш. И вайга бартахь цхьана гӀуллакх дайта, цхьана бартахь арахь вайга болх байта алар дуй, и бича бен вайн гӀуллакх дӀагӀур дац хӀара саган мотт, цара дийр дара иза, допустим. Аслан, я двух туда, а я буду дома сидеть. Иштта гӀуллакх хӀун дац шуна. Массо а оцу хӀуманна тӀехь арадовла деза шуна, массо а арадовла деза шуна. Массо а манашна далочу хӀуманна дан хьовса деза шуна. Чу вар, ара вар, вайх вовшах вар, гергара вар, хьаша вар, массаьрга вайн гӀуллакх дӀа а дуьйцуш, иштта дойла дӀа а гойтуш, Ӏе а, даха а дӀадаха деза шуна вай. ТӀаккха вайн гӀуллакх чекхдер дац шуна, вай ваьш вайн гӀуллакх лела ца дой, вай ваьш вайн гӀуллакх чекх ца доккху вай, и чекхдаккха вайн гӀуллакхана хьалхавала стаг вац шуна. Вай мег цхьа окхара вовшах волу цхьа гӀуллакх де хьалхаваьккхина, цхьа гӀуллакх вай дийца хьалхаваккха цхьаъ-шиъ стаг мег окху ара Европа цхьа нах. Но вайн гӀуллакх вай ваьш под контролем долуш бен лелуьйтийла дац шуна. Иштта хӀума ду шуна. Вай барт буй, вай окху хӀуманна тӀехь сагатдеш дуй, вай окху дуьненна дӀасагайта, дуьне меттахӀума дийр дац, я цхьа дер дац, вайца бала болуш дац. Да, вай тӀе ала, 5000 народов ду аьлла, хьан аьлла ду. И 5000 народов массарна шайн пачхьалкх дӀае лууш ма бацарш. Гуш дуй шуна? А вай и пачхьалкх ю аьлла вай кхоьллина, Вай метта оттийна дуьнен долу тахана низамца. И чекхдаьккхина, и мел чӀогӀа совгӀат ду вайн Дала делла. Мел доккха хӀума ду иза. Оцу нах кхета ца кхета, шо-хӀара дуьйцуш даре, цхьацца болчара ца кхетаре, цунах цецваьлла ца волу кхузахь. И доккха хӀума ду. ДӀаерзий вай, Арслан, даккхий? Да, дӀаерзе мегар ду, Аят, уже 2 сахьт герга ду вай, стриме долу. Дика ду. Аят, дика. Массарна хуьлда Дела реза, Дала дохадойла. Мегар ду. Массарна оха чохь вистхилчунна, комментарий яздинчунна шуна массарна тоже Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Амин. Амин. Дела реза хуьлда массарна, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла.